ahi zongin ah tuni a thakin ah Topan i pawlpi hong ompih in ah i sep i bawlnate kal khat sung tawntung khat le khat i sepna i bawlna kibang lo ding maw? Hi in ah inn ngak ahi zongin ah, inn ngak, inn nasep ahi zongin ah, nasemte company a nasem ahi zongin, inn omte, thungente ahi zongin ah, hihna bangbang tuni bang ahih leh i pawlpi mun thakah upate pawlkhat bang mate, amau va pai in ah kiak va met thei cih khawng zong, vaiba gup khawng pan ah i mu a, tha i ngah mahmah hi. Topa aw, hoihnate kilang mahmah hi pawlpi sungah. Halleluiah. Hi in ah a thakin ah Topan Pandemic Live Stream Ministry ci-in ah i pat, khuahun hoih lohna hangin ah i ut masak zong hi lo hi, ahi hangin ah i theih bangin ah khuahun sia hi ta zongin ah, a hoih hi ta zongin ah Topa thu, Pasian kammal thute, thukhungte gen ding le Topa phat dingin Topa ei teng zang ahih manin ah a thakin Topa tung lam thu ko hi. Halleluiah. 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 Online pan kikhawm khempeuhte na omna munah tuni a thakin Topan hopih ngiat ding hi. Siapan deihtakin thu gen ding a, Gift of the Holy Spirit a cih tua Kha Siangtho i letsongte a thakin hong gen ding ahih manin ah lawptakin zong tua thulu ngaihsun kawmin Topa phat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A thakin Topa kiangah i mimal mahmah i zong, innkuan sungah i zongah lungdam kohna nei ngiat ni. Topa aw, lungdam ngiat, tuni nong ompih hangin ah tuni ciang nong ka hute nong kawm a, ka kim ka pam ah natna satna dam loh gual ahi zongin ah Topa aw, Covid-19 ten ah leitung lausak mah leh a thakin ka nuntakna nong damsak man ci-in ah Topa kiang kikona nei in. Lungdam ung ei Topa, nangmah na hoih hi. Halleluiah. Praise Him. Halleluiah. Lungdam ung ei ka Pasian aw. Halleluiah. Nangmah in ah Topa, tuni a ni 15 ni bang Topa, online cialpite thakin ah Topa nong kithuahpih hangin ah lungdam thu kong puak hi. Vangliatna minthanna khempeuh Jesu nangman tang ngiat ta in. Pawlpi mite, thazaw mite, thakhauhnate hong guan kik inla, a thakin nangmah hoihnate tuni hong nosuaksak ngiat ta in. Halleluiah, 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 amen. Nangman hong ompih ngiat in ci-a Jesu min thu kong ngen hi. Halleluiah. Online pan hong ente zong i vekpi in ah Jesu min tawh ci-in ah, Jesu hoih hi kei tungah, Jesu hoih hi kei tawh thum vei lian ei mimal ngiat tawh Topa tua Jesu min mahmah lo ngiat ni maw? Jesu min tawh, Jesu hoih hi kei tungah, Jesu hoih hi kei tungah, Jesu hoih hi kei tungah. Jesu hoih hi pawlpi sungah ci lai ni. Jesu hoih hi pawlpi sungah, Jesu hoih hi pawlpi sungah, Jesu hoih hi pawlpi, Jesu hoih hi innkuan ah, Jesu hoih hi innkuan sungah, Jesu hoih hi innkuan sungah, Jesu hoih hi innkuan, Jesu hoih hi i gamah ci ngiat ni. Jesu hoih hi i gamah, Jesu hoih hi i gamah, Jesu hoih hi i gamah. Halleluiah. Tua hoih Jesu khut beng tawh pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho khat hong sim nuam ing. Korin masa, Korin nihna a lian 3 a neu 17. Lai Siangtho en nuamten zong Korin nihna a lian 3 a neu 17. ZIV pan maw? Tua Topa pen Kha hi a, Topa Kha omna ah suahtakna om hi. Khat vei lai maw? Tua Topa pen, tua Topa pen tua Kha hi a, Topa Kha omna ah suahtakna om hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. There is a freedom in the Holy Spirit ci-in ah Topa ompihna, the presence of Topa ompihna, tua Topa ompihna ah, tua Kha Siangtho i ompihna suahtakna om ngiat hi na ci. Halleluiah. Tua Kha Siangtho samkawm in ah, a thakin ah Topa ompihna samkawm in ah, na Topa na khutkuang muan huai ngiat hi ci-in ah Topa kiang kikona late thakin ah awng ziahziah i neihsa, i lungsim khempeuh, i kha khempeuh, suak khempeuh, i aw khempeuh tawh Topa min phat ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Amen. Halleluiah. A khut kuang sung. na khut puak sung muanhuai. Khat vei lai maw, lam hong lak Gumpa. Lam hong lak Gumpa, ka kiang hong nai ciang, bangbang hong kihel hang la om nawn lo. Amen. A khut puak sung muanhuai, a khut puak sung, a khut puak sung muanhuai hi, a khut puak sung, a khut puak sung muanhuai hi. Bangbang hong piang tawh, bangbang hong piang hang la om nawn lo, tua Topa khut sung, a khut puak sung muan, itna tawh ang sung kei hong pom ciang. Itna tawh ang sung kei hong pom ciang. Kilemna thu, kilemna thu Kha Siangtho hong hilh a, Pasian khut in kei hong kipteh zawh ciang, a khut puak sung muan. Khat vei lai maw, itna tawh ang sung kei hong pom ciang. Itna tawh ang sung kei hong pom ciang, kilemna thu Kha Siangtho hong hilh. Amen, halleluiah. Topa, nang ompihna sungah suahtakna, na khut puak muanhuai sungah, a khut puak sung, come on. Hey, Topa, nangmah kong liansak uh hi. A khut puak sung. Sanggamte, Topa na min phat ziahziah dih hiam? Hihna khempeuh sung khiatna. Oh, muanhuai hi. Bangbang hong piang, bangbang hong piang hang la om nawn lo. A khut puak sung muanhuai, ka kha kem kei hong nusia nawn lo ding. Ka kha kem kei hong nusia nawn lo ding. Hong itna, hong itna ka santak zo nawn lo. Amen. A khut puak sung muan. Khat vei lungsim takpi tawh sa lai ni maw? Ka kha kem kei hong nusia nawn lo ding. Hong nusia nawn lo ding. Hong itna, hong itna ka santak zo nawn lo ding. Ka thei hi, aman hong zen ding. A khut puak sung muanhuai, yeah. A khut puak sung, a khut puak sung muanhuai, oh. A khut puak sung muanhuai, bangbang hong piang tawh, bangbang hong piang hang la om nawn lo, hey. A khut puak sung muan, tua Topa kiang kikonate, Topa na khut puak sung muanhuai ci-a Topa kiang kiko ni. Halleluiah. Oh, na khut puak muanhuai Jesu. Halleluiah, amen. Nangmah sung Topa kote, hong huainate, na khut puak muan, na khut kham ngei lo a Topa, hong huhna, halleluiah, lam hong lak. Hong lak, Gumpa ka kiang hong nai ciang, bangbang hong kihel hang la om nawn. Amen. A khut puak sung. Hey, halleluiah. Muanhuai. A khut puak sung. Muanhuai, a khut puak sung. A khut puak sung. Muanhuai hi. Bangbang hong kihel hang la om nawn lo. A khut puak sung muanhuai, itna tawh ang sung kei hong om pom ciang. Itna tawh ang sung kei hong pom maisak. Halleluiah. Tua Jehovah Pasian ahi ta hiam? Halleluiah. Ka tha kem kei hong nusia lo hi. Ka tha kem kei hong nusia nawn lo ding. Hong itna, hong itna, tua hong itna tawh eite hong kikhensak zo lo ding. Tua Topa itna i sanggamte. A khut kuak sung muanhuai. A khut kuak sung muanhuai hi, oh, a khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong nawn lo, a khut kuak sung muanhuai, a khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi, oh. Bangbang hong nawn lo, a khut kuak sung. Muan khut te lam kan Topa min kan a khut kuak sung. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong pia hang lau om nawn lo hi. A khut kuak sung muanhuai, a khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kipial hang lau om nawn lo, a khut kuak sung muanhuai. Khat vei lungsim tak in sa hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kipial hang lau om nawn lo, a khut kuak sung muanhuai hi. I lungnuam i Jesu muang leng, amah hong gen bang um leng, amah hong thuciamna muang leng, Topa'n hong cih Jesu, amah muang semsem nuam. Lungsim tak in sa ni. Jesu, Jesu. Jesu, Topa, Jesu, nangmah kong muang, ka muang hi. A muanhuaina thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. Lungdam ngei Topa, sanggamte. I nuam hun, i dah hun ah, i lungkiat hun ahi zongin ah, hihna bangbang tawh eite tawh Immanuel bang om khawm tua Jesu hi. Halleluiah. Topa Jesu aw, nangmah kong muang ngiat uh hi. Nangmah kong muang semsem uh hi. A tung lai ding hunte zong nangmah kong muang semsem hi Topa. A beisa le tuni ciang dong, aw, mailamah a kikhel ngei lo tua Jesu na hi Topa. Nangmah kong phat man Topa, thakin ah Topa nangmah kong neih man ka lungdam hi. Kote nong itna le nong hehpihna hang ka lungdam ngiat hi tuni ciang dong. Nangman phatna biakpiaknate ah Topa, na Kha Siangtho nong ompihna tungah lungdam ing. Topa den ciang Topa hi na. Aw, hun zang ding ahi zongin ah Topa hihna khempeuh Sia Khup mahmah a thakin ah, a thakin ah tapa zang inla Topa. A thakin nangmah sound inla le, ko za ngai mite in ah Topa online pan ahi zong, inn pan ahi zong, ko omna pan a ngaite kiangah Topa, nangmah Kha Siangtho vangliatna tuni thakin ah musak ngiat ta in. Tuni nong ompihna tungah lungdam ung. Kon le vai khempeuh Jesu na min thakin kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. I Topa Pasian hoih ngiat in ah, nisim naisim na tate i omna mun ciatciat ah ei om dungzui in ah Pasian hong ompih in ah, ei nopsak dungzui in Pasian in ah ama hoihnate hong musak in ah, lungkhamna i tuah laitakin ah, natna satna i tuah laitakin ah hong veh in ah, a mi siangthote, a pawlpi mite i sungah ama Kha Siangtho hong omsak ngiat, hong khamuangsak ngiat in ah, lametna tawh hong kidimsak tawntung i biak i Pasian Jesu in minthanna khempeuh tangkik ta hen. Tuni May kha 15 ni hi in ah, 2020 online cialpi Topa in hong makaih zawh tuni tak a zan 16na hi in ah, Topa hoih ngiat in ah, a diakdiak in ah hiah khangnote tawh kithuah in ah, biakinn sungah David kumpipa in ah mundang ah ni 1000 om sangin na biakbuk sungah ni khat om nuam ka sa zaw ci in ah, biakinn sungah guitar-te ahi zongin, innhikte ahi zongin a hamphasak mahmahna thute tunin ka lungsim sungah om in ah, tua sung natna satna COVID-19 hangin ah biakinn pai thei lo, kha nih bang zong biakinn sung a mu nawn lo bang zong ki-om in ah, biakinn i ngaihdan zia le Topa ompihna mun i ngaihdan ziate i lungsim sungah a kuamah ciat om ding cih ka ngaihsut tak ciangin ah, ka lungsim sungah tuni takin ah, aw Topa, hoih mah zensi cia maw, biakbuk sungah ka om theih loh laitak nangawn un zong ka omna na hong ompih Topa ci in ah, Topa tungah tuni in ah lungdamna thak lianpi ka lungsim sung hong nosuah in ah, hoih Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Khai leh tuni takin ah bang thu kikumkhawm dingin hong kiging ka hiam cih leh, Kha Siangtho thu. Kha Siangtho letsongte cihte i gen ding a, a masa penpen Lai Siangtho simna mun khat i nei ding a, a sau sim kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah tuni tak a i gen, i thugen dan zia dingte thu masa tawm gen in ah, tua khit takte Pasian thu lamah i lungsimte no suahsak in ah thu ngaikhawm dingin ah Jesu Khazih min tawh hong zawn ing. Lai Siangtho simna dingin a sau sim khat tuni tak sim ding ka lungsim sungah om in, Rom a lian 8 a neu 9 pan 26 ciang ka sim nuam deuhdeuh a, a kal lakah ka khentoh om phial leh zong a vekin a khava nuam veve sim ka hi a. Rom a lian 8 a neu 9 panin ah 26 ciang simna nei ding hi hang. Pasian Kha Siangtho in note sungah a ten leh note in ci le sa sungah na om kei uh hi. Pasian Kha Siangtho sungah na om uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh Khrist Kha Siangtho a nei lo mite in Khrist mi ahi kei uh hi. Khrist in note sungah om leh na pumpi un mawhna hangin a sih hangin na kha un dikna hangah a nungta hi. Jesu a thokiksak Pasian Kha Siangtho in note sungah a om leh Khrist Jesu a thokiksak pa in note sungah a teng a Kha Siangtho hangin a si thei na pumpi uh zong hinna a pia ding hi. A neu 13. Note in ci le sa thu zui-in na nuntak uh leh na si ding uh hi. Kha Siangtho hangin na pumpi uh a gamtatna na sihsak uh leh na nungta ding uh hi. Pasian Kha Siangtho thuhilhna a mang mi khempeuhte in Pasian tate ahi uh hi. Note in kihtak kikkikna ding sila lungsim na ngah kei uh hi. Abba, Pa aw, i cih mah bangin ta suahna lungsim na ngah uh hi. Eite in Pasian tate i hi ci-in Kha Siangtho in eite lungsim tawh teci a pangkhawm hi. Tate i hih leh gamluahte i hi hi. Khrist tawh kibangin vangliatna ngahna dingin amah tawh gam, amah tawh gimna thuak khawm leng amah tawh gamluah khawm ding i hi hi. A neu 23na ah, tua tham loin Kha Siangtho a kipatna gah a ngah eite in zong a tate za-ah koihna thu ahi i pumpi gupkhiatna ngakin i pumpi sungah tau-in i om hi. Eite in lawpna hangin gupna i ngah hi. Ahi hangin lawpna in i muhsa ahih leh lawpna ding a om kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh a muhsate kua in a lawp ding hiam? I muh lohnate i lawp leh tuate lungnemna tawh ngakin i om hi. A neu 26. Tua mah bangin Kha Siangtho in i thahat lohnate hong hu hi. Bang hang hiam na cih uh leh eite in thunget ding a kilawm bangin thunget ding i thei kei hi. Kha Siangtho mah in muk tawh kipau thei lo tauna tawh eite a ding thu hong ngetsak hi. 27 simsuak lai vet ni aw. Lungsim sung a zongpa in Kha Siangtho lungsim a thei hi. Bang hang hiam na cih uh leh tua Kha Siangtho in mi siangthote a ding Pasian deihna tawh kituakin thu a ngetsak hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho Topa in a i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah Kha Siangtho thu cih thulu tawh bangteng genkhawm ding hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Pasian Kha, Pasian Kha Siangtho, Topa Kha, Topa Kha Siangtho, Khazih Kha, Topa Jesu Kha, Topa Jesu Khazih Kha Siangtho cihte ahi zongin ah, tuate a masa lamah, thu masa lamah i gen masa ding a, tua khit tak ciangin ah piangthak nai lo piangthak ding khat Kha Siangtho in ah ama tungah bangci nasep hiam, a pianthak ma-in cih i bel gen ding hi. Tua khit tak ciangin ah thu um a, Jesu le sawltakte hilh banga thu a um mite in ah Kha Siangtho a ngah zia, Kha Siangtho i sungah hong ten zia, Tuate zong genkhawm ding hi hang. Kha Siangtho i ngah cil in ah, Kha Siangtho ngah cih tak ciang pianthakna hi pah in ah, gupkhiatna ngah hi pah in ah, tua Kha Siangtho i ngah lam pen kimu thei zong kiza thei ci hi. Kha Siangtho i ngah hun in ah, gupkhiatna i ngah hun ah zak ding nei hiam? Muh ding om hiam? Tuate genkhawm ding hi hang. Tua khit tak ciang tua zak ding muh ding a nei khin, a piangthak khinsate tungah Kha Siangtho i letsong, gifts of the Holy Spirit a kici, Kha Siangtho tungtawn a i ngah siamna tuamtuamte i genkhawm ding hi. Tua khit tak ciangin ah Kha Siangtho le thu um mite kikal thu zong, kha thu nasia takin tuni takin genkhawm ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah a nunung lamah, a tawpna lamah bang gen ding hiam cih leh, kha nin le Kha Siangtho, kha man le kha man lo cihte tuate genkhawm ding hi hang. In tua sung i thugen dan limlim pen sermon dan hi lo ahih manin ah, tentan sermon i cih mah bangin ah, a zaw deuh in ah tutung i thugente systematic cih a khiatna bel a dang hi kei in ah, na i up, ahi zong i up loh nangawn kaikhawm a, a gawmkhawm a gen cih dan hi in ah, tutung Kha Siangtho i gen tak ciang zong piancil panpan zel in ah mangmuh dan na dong mah tung zel ding hi hang. Tua ahih manin ah thulu neu khat ahih kei leh tang khat bulphuh in thu gen lo hang a, tangpi in ah a doctrine bulpi in ah gen ahih manin ah, i thungaih dan a nuam dingin ah kigen khol hi hang. Ahih leh a masa penpen in ah i Lai Siangtho simna tawm khat en kik zal phot ni in ah, Rom a lian 8na sungah Kha Siangtho thu bel gen mahmah hi. Pasian Kha Siangtho no sungah hong ten leh Pasian deihna bang na gamtang ding uh hi. Kha Siangtho nei lote Khazih mi hi loin, Kha Siangtho nei mite bek Khazih mi ahi hi, ci ahi hi. Lai Siangtho sungah Kha cih tawh kisai in ah a masa penpen Lai Siangtho bang mun ah kimu hiam cih leh, Piancil a lian 1 a neu 2na sungah kimu hi. Piancil a lian 1 a neu 1 bel i vekai theihsa hi ve maw? A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. A neu 2na ah leitung in bangmah lim le mel nei loin awngthawlpi in om a, tuipi maitang tengah leitung pen mual om nai lo, mate singkung lopa om nai lo, tuipi a masa penpen tuicin tungna nei ve, leitung maitang khempeuh tui hi masa. Tua tuipi tung tengah Pasian Kha Siangtho a nung hi. Pasian Kha Siangtho na sem hi ci hi. Pasian Kha ci ahi hi. Tua in ah Pasian definition, Pasian hilhcian dan, ci mai ni, gencian dan hong nei ning in ah, vantung mite, ni le kha, leitung na khempeuh a pian ma-in, Satan om nai lo, Lucifer om nai lo, bangmah mah om nai lo. Kua om? Pasian na om hi. Tua Pasian pen khat bek hi in ah, kibehlap ngei lo in ah, kibehlap thei lo in ah, Malakhi lian 3 a neu 6na kikhel ngei lo ding hi zong ci lai hi. Tua Pasian pen piansakna kal khat sungah, piansakna kal khat i cih pen Piancil a lian 1 hi in ah, a neu 1 pan 31 om in, Mang Lai Siangthote ah God, ahih kei leh Hebrew in ah Elohim cih pen 31 vei om hi. Ei Lai Siangtho sungah ka genkhelh kei leh 29 vei kigelh hi. Piancil a lian 1 sungah Topa cih kammal om lo hi. Topa Pasian cih zong om lo in ah, Pasian cih bek om hi. Bang hang hiam cih leh piansakna, na khempeuh, Genesis a kipatna, a kipiansakna bul ahih manin ah, Pasian pen a vanglian Pasian, na khempeuh a bawl thei Pasian, a piangsakpa Pasian, na khempeuh a piang na khempeuhte Pa ahihna a kilatna zong hi ding a, Mosi in ah a laigelh dan pen kidawm mahmah in ah, Pasian lamlahna le Pasian piakpilna tawh gelh hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian cih i ngaihsut tak ciang i lungsim ah, aw, a vanglian mahmah, na khempeuh a bawl ahi ve maw, na khempeuh a hih thei, a piangsakpa ahi ve maw, cih i lungsim sungah tua in hong hilh hi. Tua leh Pasian Kha, the Spirit of God. Pasian Kha, God of the Spirit hi lo in ah, the Spirit of God. Kha Pasian hi lo in, Pasian Kha in ah tuipi tung tengah om in na sem hi ci. Tua Pasian pen na khem a bawl Pasian pen i sungah hong ten tak ciang, mun khempeuh a om Pasian ahihna pen a gen tak ciangin ah ama Kha in hong ompih hi ci kigen ahi ve. Mun khempeuh a omna pen Pasian mun khempeuh a om hi cih lian kammal sa in ah Pasian Kha in mun khempeuh a om hi cih. Mun khempeuh a omna pen na sungah hong tenna, i sungah hong tenna, na pumpi uh pen Pasian tenna, Pasian Kha Siangtho tenna ahih lam thei lo na hi uh hiam? Korin masa lian 3 neu 16 mate. I sungah tua Pasian hong ten tak ciang a Pasian pen khat bek mah hi, a tuam hi peuhmah lo. A yang mun khempeuh ah a omna, i sungah a tenna kigen tak ciang bang kizang? Pasian Kha, Kha Siangtho cih bang kizang hi. Johan a lian 3na sungah Samaria numei tawh Jesu a kihona ah tom hi ci gen suk ni ci lehang, Pasian in Kha ahi hi. Amah a biate in ah lungsim le thuman thutak le kha tawh a bia ding hi. Samaria numeinu in ah Jesu pen Judah mite bang khat dan ngaihsun ahih manin ah a thugen dante lamdang sa hi. Samaria numei khat tawh a kiho limlim khatna lamdang sa. Tua khit tak ciangin ah tui tawi dinga a pai hi a, tui pen a thuk mahmah, Kawlpi khawnga a uisi dan nam hi lo ding ahi a. Jesu in lah tua tui tawi nading bangmah nei lo. A yanga kei piak tui a dawn mi in ah a dangtak nawn lo ding cihte khawng a gen ciang Samaria numeinu lamdang sa mahmah in ah, bang hangin ah nang Judah mi hi napi cin kei Samaria numei tawh kiho thei na hi hiam? No Judah mite in Pasian pen Jerusalem bekah kibia thei ding na ngaihsun uh hi, cih khawng ahi zong a kiho tak ciang Jesu in bang ci? Mun khempeuh ah Pasian kibia thei ding bek tham lo, tun zong kibia khin zo, kibia thei khin zo hi. Mual tungah Pasian i biak hun tung ding hi. Jerusalem bek hi nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in Kha hi a, amah a um mite sungah amah om ding ahih manin, mate, mun khempeuh om lam, tua terminology pen Kha hi phadeuh hi. A Pasian le a Kha a tuam hi lo hi. Tua khit tak ciangin ah Mary gil sunga a om pen Kha Siangtho ci hi ve. Kha Siangtho in ah hong gaisak ding hi. Na sunga om a siangtho naungek pen Kha Siangtho gaisak, Kha Siangtho ahi hi. Luka lian 1 a neu 35na ah. Tua ahih manin Mary sunga om a suah ma in ah bang gai? Kha Siangtho a gai ahi ve. A suahkhiat tak ciang bang suak? Mihing hong suak in ah Pasian tapa, David tapa, Joseph, Mary te tapa, numei suan kici a, a sungah om Kha Siangtho hong gai a, tua Kha Siangtho hong pusuak tak ciangin ah a min Jesu ahi hi. Elizabeth kiangah hawh in ah Mary pen, Luka lian 1 41na ah, tua Mary a hawh tak ciangin ah Mary pen kha 6 na pha khin ta hi, tuiphumpa Johan pai. Mary a hawh tak ciangin ah Kha Siangtho tawh Elizabeth kidim a ci ve. Kha Siangtho tawh Elizabeth kidim a, ka Topa nu, Topa nu ci a sungah om pen Topa ci maw, ti a gol tawh kigelh hi. Ka Topa nu kei kiang hawhna dingin ah, ci-in ah nang in numei khempeuh lakah numei hampha penpen na hi hi. A cihna pen a sunga om naungek zong hi tak nai lo mate, a sunga om tuicik ahi ciuciau a om pen Elizabeth in a theihna bang hang hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah i lungsim sungah, i ngaihsutna sungah na a sem pen Pasian cih kammal sangin ah Kha Siangtho cih kammal kizang zaw hi. Johan a lian 20 a neu 22na ah Jesu si kivui thokik khin ta. A nungzuite kiang kilang in a om tak ciangin ah Jesu in ah nopna ngah ta un ci thupha pia hi napi in, tua thupha a piak khit tak ciang bang gen lai? A hu sang in ah, a hu mut in ah, Kha Siangtho na sang un ci hi. Jesu i hu pen Kha Siangtho hi a, Jesu kha pen Kha Siangtho hi a, sawltakte in ah nungzuite kiangah na sang un ci hi. Amau sang hi, nial lo hi. A yang a sung uah indwelling, a sung uah Kha Siangtho tawh nuntakna ngah nai tuan lo hi. Bang hanga ngah nai tuan lo? A hun cing nai lo, Kha Siangtho kibua nai lo, pawlpi hun hi nai lo. Den ciang bel gen lai ding hi hang. Jesu in Topa hi ci mate, ei vek khempeuh in ah, thu um mi khempeuh i gen in, Philip a lian 2 neu 11na, Korin nihna a lian 3 17na, Topa pen Kha Siangtho ahi. King James bang kician pha peuhmah hi ve, ei Lai Siangtho Bible version pawlkhat ah peng peuhmah in. Jesu in Topa hi, Philip a lian 2 neu 11, tangdang tampi takah zong kigelh. Korin nihna a lian 3 17na, Topa pen Kha Siangtho ahi. Tua hi leh Jesu pen Topa ahih manin ah, Jesu le Kha Siangtho a tuamtuak hi lo hi cihna hi pai hi. Ananias le Safira te in ah Sawltak lian 5 neu 3 panin ah, 5, 3, 4, 5, 9 ciang sim lehang, Topa kha na ze-et uh hi. Topa i kha na khem uh hi. Sawltak a lian 5 a neu 9-an ci ngiat hi. Khrist Kha Siangtho a nei lote Khrist mi hi lo hi. Rom a lian 8 a neu 2, 9. King James te sim leng a kician hi khat veivei. Version tam mahmah in ah, bang hanga tua version sim in kici kici hiam cih leh, version kibang lo cihna hi. Version kibang lo ahih manin ah, tua a kibat lohna tak thukhenna zum mang tung ding hi leng a thuak om kha mai thei ding hi. Ahi zongin ah a kipiakkhiatna uh i ngaihsut tak ciangin ah, amau Lai Siangtho letna hangin ah, en i maisim theih ding nei i hih manin ah, Lai Siangtho lette pen na lianpi sem uh ahih manin i zahtakna zong i pia a, nakpi tak i lungdam hi. Kha Siangtho neite bekin Jesu pen Topa hi ci thei bek uh hi. Topa bek tham lo-in ah Jesu pen Abba Father, ka Pa na hi hi, ka Pasian na hi hi, ci thei bek uh hi. Rom a lian 8, 15, Korin masa a lian 12 a neu 3. Tua ahih manin ah Pasian Kha, Pasian Kha Siangtho, Topa Kha, Jesu Kha, Jesu Kha Siangtho, Jesu Khazih Kha Siangtho, Kha Siangtho ci-in ah kammal mun tampi takah mu hang a, a diakdiakin ah Thukhun Thakah kimu pha deuh hi. Thukhun Lui ah bel Kha Siangtho ci i muh ding pen tam het lo hi. Tua ahih manin bang kammal, bang kammal kizang mah ta se leh Pasian khat bek hi-in ah, Pasian Kha pen Kha Siangtho hi. Pasian le a Kha a tuam hi loin, Pasian le Kha Siangtho a tuam hi loin, Pasian pen Greek pau in ah gen i cih ciang Theos hi-in ah, masculine gender hi. Ahi zongin tua masculine gender Pasian pen, Pasian in Kha ahi hi a cihna munah pneuma kizang a, pneuma pen neuter gender hi. A tetmeh mate, nuntakna a nei lo kha. Tua ahih man tua masculine gender le neuter gender a kigawm tak ciangin grammatical ah grammar man lo tawh kibang thei hi. Tua bang hi lo hi. Pasian pen a nungta Pasian hi-in ah, nuntakna a nei lo tung nangawn ah zong thugentehna tawh gen thei ahi ve. Bang, Jesu pen masculine gender ve maw, pasal hi-in ah. Keimah in suangpi Petra ka hi hi, a ci a, Petra pen neuter gender hi. Ahih leh Jesu pen masculine gender hi a, figurative speech a gen tak ciangin ah neuter gender ka hi hi, a ci ahi hiam? Hi lo hi. I Pasian pen a kicing Pasian, perfect, infinite, tangsapna a nei lo Pasian ahihna a kilangsak hi zaw hi. Tua hi leh Kha Siangtho pen mihing lungsim sungah, mite i lungsim sungah nasem hi. Tua Pasian pen mi lungsim sungah, mi mawhte lungsim sungah na sep tak ciangin ah kha in kizang zaw hi, a kammal Kha Siangtho a kila kha in kizang zaw i cih mah bangin ah the conviction of the Holy Spirit a kici gen nei hi hang. Conviction of the Holy Spirit cih pen Pasian in ah mawhnei mi khat i lungsim sungah na a sepna, gupkhiatna ngah nai lo, gupkhiatna a ngahna ding kha nasepna ci mai ni, Kha Siangtho nasepna pen tua gen masa ding hi hang. Johan a lian 16 a neu 8 panin ah 11 i sim tak ciangin ah Kha Siangtho in ah mawhna thu hong gen ding hi ci. Bang thu hong gen ding? Mawhna thu. Bang mawhna hong gen ding? Jesu a upnop lohna uh ci ngiat ahi ve. A upnop loh mawhna uh, Adam pana mawhna kiluahsuk, tua luahsuk mawhna hi lo in ah, i upnop le i upnop loh, Jesu pen Pasian hi ci-a san nop loh. Rom, Johan a lian 8 neu 24na ah, keimah in tua pa ka hih lam nang nong upnop kei uh leh na mawhna sung uah na si ding. Israel mite in um nuam lo mate Jesu pen. Abraham pian ma-in ka om hi, Mosi in keima thu gelh hi a cih bang ciang suang tawh denglup nuam uh hi. Pasian pen lau cih tak a lau Israel mite ve, a min nangawn a lo ngam lo. A Pasian uh a gei a tut tak cianga lau lo peuhmah in suang tawh denglup sawm zel uh e. Bang hang? Jesu thei lo, theikhial uh, um nuam lo ahihna hang hi. Israel mite Pasian lauh zah a, Pasian a lau minam om lo ahi ve. Muslimte zong biakna vai-ah khauh mahmah ciang Israel mite zah a, a Pasian uh lau lo hi ei. Judah mite in tuni dongin ah amau upkhelh upkhelh loh thu tuam in Pasian min a lawhkhak ding bang uh lau mahmah in ah Yahweh zong ci ngam loin Adonai ci ta ngial uh hi, a min neu nickname pia uh hi. Pasian a lau mahmah minamte in bang hanga Jesu lau lo a nang zawlta hi teh? Na sanggamte thei ung. Na pianna khua thei ung. Na pau mahmah zong Galilee pau hi lai lo hiam? Mate. A Pasian diusa hi peuhmah bel tua bang nak pau ngam loh dih ven. Nak lauh ding uh hi ven. Nak zahtak ding uh ven. Bang hang? Pasian a lau mahmah le Pasian min a zangkhai zat ngei lo Israel minam hi a, ahi zongin ah Jesu thei lo uh, Jesu sang nuam lo uh, Jesu theikhial uh. Korin masa lian 2 a neu 8na ah, amaute in min a minthang, a vanglian Topa hi lam uh thei uh hileh singlamteh tungah a that kei ding uh hi. Ci tua ahih manin ah Kha Siangtho in ah mimawh Israelte bek hi lo, Israelte zong pa, Gentile-te zong pa, nang le kei zong pa, i pianthak ma-in ah, i pianthak theihna dingin ah i sungah bang na hong sem masa penpen hiam cih leh mimawh i hih lam hong kilangsak. Jesu ka sangkhial kha hi, Jesu pen ka that kha hi, keima mawhna tang Jesu si hi. Tua panin ah, aw, kei mimawh ka hi hi, mikhial ka hi hi, keima mawhna tawh hell khuk sung tung ding ka hih manin, Topa Jesu in ama hehpihna tawh kei hong tan ni ahi ve maw, ama sisan tawh kei hong tan ahi ve maw. Ama tatkhiatna in i mawhna hang ahihna thu, mawhna thu hong gen ding hi ci hi. A nihna thuman ci ahi ve maw. Jesu up pen, ahih kei leh pianthakna cih pen ka gen zelsa mah bangin up tentanna hi lo hi. Ei le ei khamuan gawpna hi lo hi. Theih luat man zong hi lo hi. Theihna zong hi lo hi. Theih lohna zong hi lo hi. I upna gol mahmah man lo a, a neu mahmah man hi lo a, ahi zong thuman ahi hi. Kha Siangtho in thuman hong gen ding ci hi. Kha Siangtho in na sungah na hong sem a, Jesu ahi lo lampi a na gengen leh bel na sunga na sem pen Kha Siangtho hi lo kha ding ahi ve. Jesu min kisam kei. Jesu pen tua bang hi kei, Pasian hi kei cih kha na neih khak ding ka dah hi. Tuni takin tua bel gen ding hi hang. A thumna thukhenna ci hi. Bang thukhenna? A lian a kang tokhom mai thukhenna hi lo hi, hih pen. Jesu in ah Satan tungah gualzo in ah Satan lu tuan zan in ah, mualtansuante tungah gualzawhna la in ah, leitung hih khuamial a ukpa tungah gualzo ahih lam. I makai ding khat pen ama i qualification mate, ama i hihna, a hatna, a thumanna, a muantakna i theih lo a kizui ngam lo ding hi ven. Ahih kei leh lawm kingaihna in ngaihsun ni ci leng, i lawm ngaihnu, i lawm ngaihpa pen ngaihbang, ngaihtak, ngaihhuai ahi zia i theih masiah i mawk ngaih leh a kingaikhial, a puatham bek kingai kha, a lauhuai a kingai kha. Jesu pen kua hiam? Nang hong tanpa hi, nang tangah a sipa hi. Thuman thutak kici pen amah hi. A dang thuman thutak om lo hi. Thuman khat bek om a, sia hoih khat bek om a, tua in Jesu ahi, cih Kha Siangtho hong hilh ding. Satan tungah hih khuamial leitungah thu a khen a gualzo pen Jesu hi, cih tua Jesu Kha Siangtho in ah a Jesu hong sianpiah ding hi zen hi ve aw. Tua pen the conviction of the Holy Spirit. Kha Siangtho in ah mawh nei mi khat mawhna, ei aw, mimawh kei ci-a hong kipholaksak, hong kilangkhiasak, mimawh hi lam hong pulak, tua pen Kha Siangtho nasepna ahi hi. Jesu up theihna ding Kha Siangtho in mawh nei mi khatpeuh tungah a sep masak penpen in ah mawh nei i hihna, thuman thutak le Satan pen guallelh in Jesu gualzo ahihna hong phawksak masa ding hi. Hih pen pianthakna hi nai loin upna a nei mi in ama mawhna kisik kikin Jesu min tawh kituiphum theihna ding Kha Siangtho nasepna hi pan hi. Zong kituiphum nai lo. Khat veivei mi khat in la sa in ah i lungsim khempeuh hong vut lua mahmah in i khitui luang ziahziah in, tua khitui luanna pen pianthak nai lo ahi ve. Ahi hangah tua la tungtawna Kha in na tungah na hong sem in, feeling, emotion hong pia in ah na lungsim hong lawng kha lua. Tua pan a kalzom lai lecin Pasian tawh na kimuhna ding nai mahmah na, nai mahmah ta cihna hi in, khat veivei en lawpna khawng, Lai Siangtho sim in ah khitui khawng luang ziahziah in, tua pen pianthakna sa. Pianthakna nai lo, i pianthak nadinga Kha Siangtho na hong sem, mimawh na hih lam hong kiphawksak hi zaw. Piangthak nai lote ka genna maw, piangthak khinte zong tua bangmah, Kha Siangtho nasepna ama tungah om thei, lungnopna hong pia thei, Kha Siangtho na sem thei. Tua leh pawlpi hun sung le pawlpi hun sung lo Kha Siangtho i omzia, Kha Siangtho i nasep omzia gen ding hiang. Pawlpi hun sung i lut ma deuh in ah, Lai Siangtho lui sungah Samson nu kha tawh kidim ci ahi ve. Ta hoihtak a piansak, ama sung pan a piang ding vantungmi in a gen tak ciang, Pasian vantungmi in a gen tak ciangin ah, Nazir mi na sung pan piangkhia ding ahih manin ah tua kipanin khamtheih, guihtheih, a nin na khat peuhpeuh na zang kei ding hi, ci-in ah a nu tungah gen hi. A nu zong lungdam mahmah in ah, aw, kei ka sung panin ah, a tua banga Pasian mizat mi siangtho khat piangkhia ding ahih leh, Israel-te honkhia ding khat piangkhia ding ahih leh, ci-in ah amah zong lungsim kizo takin a nin bangmah zang lo dingin ah khensat hi. Tua thu a lawmpa kiangah gen in ah, a nupa un ah Pasian mai-ah ki-ap uh in ah, Pasian in thupha pia in amau sung pan mi thahat mahmah Pasian mi khat piangsak hi. Kha Siangtho tawh a kidim, kidim zel in kidim lo zel hi. Kha Siangtho tawh omkhawm, omkhawm lo zel hi. David in ah, Topa aw, nangma Kha Siangtho ka sung panin ah lakhia kei in, sawlkhia kei in, nangma nopsakna hong pia kik in, ci hi. Lai Siangtho lui hun lai-in ah Kha Siangtho pen amau sungah teng lo-in ah, Pasian Kha Siangtho ompih in, Pasian vangliatna tawh kidim zel in ah Kha Siangtho tua bangin ah om in ah, a sung taktak pawh teng suak cih bang om lo hi. Tapa hun tak ciang, Pasian pen Tapa bang hong pai hun tak ciangin ah, Jesu pen leitungah muh theih ding om, lawn theih ding om in ah, nungzui nei in ah, ama nungzui tampi tak om ci ni. Tua hun tak ciang a nungzui 12te Kha Siangtho tawh kidim hia? Kidim lo uh hi. Kha Siangtho a sungah a teng hia? Tua bang hun hi lo hi. A Jesu a gei a om in ah, huihpi a nun ciang daisak in ah, cina om tak ciang damsak in ah, dawite a kisap ciang hawlkhia in ah, A nungzuite a lauh ciang, upna neute aw, lau kei un ci-in ah tha pia in ah, a sung vuah Kha Siangtho, ahih kei leh a Jesu mahmah a sung vuah a full in ah ompihna om lo hi. A sungah a nungzuite sawltak za zong pia khin hi mah ta se leh, amau sungah Kha Siangtho om nai lo a, tua ahih manin ah a sungah Kha Siangtho om nai lo ahih tak ciangin, midangte gen kei uh, Pilat mangpate gen kei ni, Farisaite gen kei ni, Sadusite gen kei ni, Israel mibup 5000te gen kei ni, 4000te zong gen kei ni. A nungzuite nangawn in Jesu pen tel zo mahmah lo hi. A mel nangawn thei thei lo. Bang hang? Amau sungah Kha Siangtho om lo ahihna hang. Kha Siangtho amau sungah om kei leh gupna ngah diam ngah lo diam, a hun zui gupkhiatna i tel leuleu kisam hi tua mun san takah. A Jesu pen um limlim phot, a nungzui phot. Tapa hun ah bang, gupkhiatna bang, Tapa mu a omten gupna ngah ding hi. Johan a lian 6 a neu 40. Jesu in zong a ci ve, a lian 8, Johan a lian 8 a neu 28 pan 31 sim lehang, note in ah ka nung nong zuih vua leh ka nungzuite na hi ding uh hi. Ka nung nong zuih vua leh thuman na thei ding uh hi. Thei hi pan maw? Ka nung nong zuih vua leh ka nungzuite hi ding. Ka nung nong zuih vua leh, ka nung nong zuih paisuak uh leh thuman na thei ding uh a, thuman thutakin note hong suaktasak ding hi, ci pan bek hi. Kha Siangtho a sungah a kidim ding lam gen lo hi. Ahi zongin vaikhakna ci ding hiam, mailam thu piang ding, ahih kei leh pawlpi hun ding, Jesu in bang ci gen hiam cih leh, Johan a lian 16, a neu 12 panin ah 26 ciang i sim tak ciangin ah, tu-in gen ding thu tampi tak ka nei mah hi. Ahi zong gen leng no a ding tam lo ding ahih manin ah, Huhpa Kha Siangtho hong tun tak ciangin kong gensa thu khempeuh hong hilh ding hi. Hong gen ding bek hi lo, hong hilh ding hi. Luka Lai Siangtho a lian 24, neu 44 panin ah 49 i sim tak ciangin ah, Jesu in ah amaute i lungsim honsak a, Lai Siangtho a theihtheihna ding honsak a, vantung panin vangliatna na ngah matengun Jerusalem ah kilehkik unla, vangliatna na ngak un. Lungdamna thu pen ama min tawh, mawh kisikkikna le lungdamna thu pen ama min tawh kihilh ding hi. Marku lian 19, neu 15 pan 17. Leitung khempeuh vak kawikawi lungdamna thu na hilh ding uh hi. Thu um a kituiphumte in gupna ngah ding hi. A um lo mite in a mawhna thutanna thuak ding hi. Thu um mite tungah hih bang a piang ding hi. Pau lamdang a pau ding uh hi. Na lamdang a bawl ding uh hi. Dawi hawlkhia ding uh hi. Gu nei, gu a dawn uh hangin a si kei ding uh hi, ci hi. Tua hi leh amaute in zong Jesu nungzui suak in ah, Judah sia ka zoh lo buang in ah, a zong 12 ding ahih manin ah, Judah sia ka zoh tangin ah mi khat teelkhia uh a, sawltak 100 a ngah ding teel uh hi. Sawltak 100 cih pen, Jesu pen a kituiphum a kipan a van kah dong, amah tawh kikhawl ding, amah tawh a kizui mite hi ding cih ahih manin ah, tua mun san takah Matthias qualify in ah, Jesu in ah tua nungzuite a ap ding tak ciang mi tampi lak pan ah a tenkhiat hi. Tengkhia in ah, a tenkhiat ma deuh a zan nitak, zan thapai in ah, zan hakin ah thu ngen in ah, a zing tak ciang ah mi honkhat panin ah nungzui 12 tengkhia in ah sawltak 100 a pia hi ci. Judah sia ka zoh zong sawltak 100 pia mate. A yang Judah sia ka zoh in ah Jesu a leh ek tak ciang nang sawltak 100 hong pia khin tak ka hih tak ciang ah gupna ngah veve ni teh ci lo in ah, na nu sung pan piang kei lecin hoih zaw ding hi ven. Ahi zong na sep ding bang peuhpeuh sem mengmeng in ci lel in ah, tua pa tangin ah Matthias 12. Ahih khit tak ciang Olive mual ah om suak loin, Olive mual panin ah lungdamna thu gen suak loin ah, Olive mual pan Jerusalem ah kilehkik in ni 10 sung hong ngak tak ciang ah vantung panin ah Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong kibua a, pawlpi hun sung Kha Siangtho nasep dan ziate gen to ding hi hang. Sawltak a lian 2, a neu 2 pan 47 A bup khempeuh i sim tak ciangin ah amaute kikhawlkhawm uh hi ci, mun khat a om khawm. Johan a lian 22na, Judah mite lau uh in nipi kal khat sungah ni masa penpen ni, Sunday ni, Good News a bel Sunday ci lian in ah mun khat a om khawm uh hi ci. Mun khat a om khawm zel in ah a nidangte zong lau ding na hi napi in nipi kal khat sung pan ni masa penpen ni in ah tu khawm uh ci. A hiang hih ni 10 sung bel Judah mite zongin Farisai mite a lauh man uh hiam thei khang, ka upna ah Jesu thugen mang in ah, Jesu thugen zui in ah Kha Siangtho ngak ngiat in ah Marku nu inn tung nungah a ngak laitak un ah Kha Siangtho vantung pan hong kibuasuk in ah Jesu i gensa khempeuh hong tangtungin 120te a vek khempeuh tungah Kha Siangtho tung kim hi ci, a tun lohna khat beek om lo. Mei tawh kibang a lei uh sukha kim ciat ci hi ve. Kha Siangtho i a kibuakcilh nasep dan maw, a lei uh ci se hi vo. Mipi kikhop nai le bel i vekin lei ci se ngeingai leng ka ut hi in, mipi tak la lem kei in ah, na omna mun a cih nop le no thu ci mai ni. Kha Siangtho pen amau tungah a tung kim tak cianga a nasepna mun masa penpen bang leitungah hi ci ciat mawk hi. Bang hang? Jesu na lamdang bawl, ahih kei leh cinate damsak, dawite hawlkhia, dawite khong hawlkhia, cina a damsak khit lian cianga Jesu na gen bang, a nungzuite kiang gen bang, Khazih ka hih lam peuhmah kuamah tungah gen kei un aw. Khauh takin thu a pia hi ci lai ahi ve maw? A lei uh a kidopna ding, a lei uh pan a hi lo a pau lohna ding, Kha Siangtho tawh kituak namte bek, Kha Siangtho deihna bang bek a pau theihna dingah Kha Siangtho ngaksak a, tua masiah Jesu pen Topa ahih lam, Pasian ahih lam, Khazih ahih lam pen gensak lo inah, Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah amaute tungah tung kim a, a lei uh a siansuah masa penpen hi ci hi ve aw. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Leitung tawh na na sem James in zong lei neu mahmah a, ahi zongin meigit tawh kibang hi ci ahi ve. Gam lianpi a kah theihna ding a neu mahmah meigit pen phak kuangsakin, a kuang meigit pen kuang neu mahmah in gam lianpi kang thei hi ci. Tua man na lei uh kidawm un ci mate James laikhak sungah gen hi. Kha Siangtho in a leitung tawh na sem masa in ah, a sungah zong note sungah a teng Kha Siangtho cih mah bangin ah, a leitung ciang bek ah, ngawng tung ciang bek ah ompih loin, amau thukhun thak ka piak tak ciangin ah, suangpek tungah hi nawn loin ah, amau lungtang satak tungah a cih mah bangin Kha Siangtho in leitungah zong na sem ei, a pumpi khempeuh tungah na sem ei, a lungtang tungah na a sep tak ciangin, kum thum le lang sunga Jesu i thugen khempeuh, thugente in a telzawh loh khempeuh ahi zongin, na lamdang a sep a telzawh loh khempeuh, tua Kha Siangtho in telsak hi ci ve aw. Topa in minthanna tang ta hen. Tua Pasian Kha Siangtho na sep ciang bang tel. Jesu kua hi hiam cih tel uh hi mawk ahi ve. Jesu thugente tel, Jesu nasepte tel. Kha Siangtho in ah Jesu kua hiam cih telsak dinga vangliatna hi. Tua ahih manin amau a lei uh Kha Siangtho meikuang bangin a lei uh sukha kim a, kam tuamtuam a pau uh hi. Nidangin a kamtuam pau ngei vet lo. Jesu tawh zong kikhawl mah e, Jesu tawh lumkhawm mah e, Jesu nungzui mah e. Kamtuam khat vei beek pau ngei lo. Jesu singlamteh tungah kikhai ni in ah, minam tuamtuam om ahi ve maw? Kua teng om? Jews te om, Latin te om, Greek te om. Bang hang? Jesu singlamteh i a lusan tungah, hih Nazareth khuami Jesu, Judahte kumpipa cih laimal pen nampi thum in a kigelh ci. Tuate simthit a kigelh hi. Minam tuamtuam om phial mah ta se leh, pau nam tuamtuam in ah singlamteh tungah sih ni. Ahih kei leh a kimat ni-in ah pau nam tuamtuam pau lo uh hi. Ahi zongin Kha Siangtho kibuak ni-in ah pawlpi a kiphuh ni-in ah a lei khempeuh lawnsak in ah Kha Siangtho tawh a kidim uh hi, ci hi. Tua le gamlumna om ngeingai ci, pawi sim, Pentecost pawi sim tua hun lai-in ah lai a bulkanten 50,000 kim zin pha ding hi a ci om in ah, ahi zah lian ni thei khang a man. Amau Pentecost pawi sim dinga a pai pen 120te tunga Kha Siangtho kibuakna huhau in ah Jerusalem khuapi sunga pawi sim khempeuh hong kikaikhawm uh hi leh kilawm ahi ve. Tua mah kun uh inn tung nunga thupiang, inn neu khat ci mai ni, tua tenga thupiang pen khuapi sung khempeuh thakhat thu in zel in ah, bang hang hiam cih leh Joel a lian 2 a tangtunna in ah, a tangtunna hi. Tua mite hong kikhop tak uh ciangin ah, hih mite in ah zu kham ahi cih ding bek, tua lo buang a dang gen ding nei lo uh hi. Tua pawi sim i cihte pen a taktak in ah mipil, a innkuan sungah zong a na vak zaw deuh, a thunei zaw deuh, a teitang zaw deuhte hi a, tua mipilte thugen pen tua Kha Siangtho tawh a kidim mite pen a et tak uh ciangin ah zukham tawh kibang hi, ci hi. Zu a kham ngeiten tel mahmah ding, zukham a mu ngeiten tel mahmah ding. Zu lungvei cih bang om ai maw, zukham lakah zong a level level a tuamtuam mah om ai ve. Zu lungveite bang a zu lung a vei a, a kipat ciang a hat pha deuh ci uh in. Tawm kikhawl lecin hoih di vom. Cia va tai bawl leng heh taktakin, hat taktakin. Ang a lauh mahmah khat uh om le bel, hong pai le bel khawl thei ve maw, zu lungveite hong khawl thei veve. 120te zong zukham tawh kibang cin, a omdan uh kibang lo hilh ngel ding ahi ve. A kapkap om kha ding mate, Lai Siangtho sungah om hi lo. Amah zukham cih i tua a muai a tawh i gen hin. A kapkap zong om kha ding, nuam a, a awng awng zong om kha ding, a kikhukhuk zong om kha thei ding, amau pau zong kingai mel lo a, a pau gawp om ding, bang pau, amau pau, kuamah in a thei kei hi. Kuamah in thei lo. Tua le tua bang a om tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho in Peter theisak khinteh. Ute naute, zukham kai kei uh hi. Kamsangpa in a gen mah bang ni tawp ni tak ciang ka kha ka bua ding a, na tanu na tapate tungah ka bua ding hi a ci a tangtung hi in ah. Ei Judahte ngeina zingsang nai 9 zukham hun hi lo hi. Tun zingsang nai 9 hi pan hi. Zu ka kham kei uh hi, Pasian Kha Siangtho hong kibua hi, ci-a theih kam tawh a gen, kam tuam hi lo. Preaching. Pasian Jesu thu gen a hangsan takin ah theih kam tawh gen, Hebia pau tawh, Galilee pau tawh gen. Tua kampau tawh a gen pen, Hebia pau a kithei pau tawh a sermon pen, pawi simte in ah amau i gam ciat pau tawh a za hi ci. Hih mite kuate hiam cih leh, a Lai Siangtho Sawltak a lian 2 sung i sim tak ciang a pawi sim i cihte pen, khatna Israel mite hi. Israel pen nam thum pha hi. Israel minam a sit pha deuh, Judah minam le Benjamin minam, tuate pen a kiliansak ngiat zong a sit pha deuh a kingaihsun. A nihna nam 10te, Samaria-te zong pha mate, saklam gam nam 10te pen kahbia, Syria-te khong tawh kiteng gawp, gamdang pasiante khong um gawp, tua dan a om suk om to ahih cianga Judah mite bang neu et mahmah, Jerusalem biakinn pi-a a kikhop khawm ding bang phal lo, an ne khawm ding zong ut lo, zin dinga zong deih lo ahi ve. Tua minam 10te pen Israel mi mah hi napi in, ang tua dong Israel minam mah hi. Jehovah Pasian a bia mah hi. Tua tak ciangin ah Judah minam zong hi lo, Benjamin minam zong hi lo, Israel minam 10te zong hi lo, Gentile minam, Israel minam ahi lo. Tua mite in ah bangbang ahi zongin ah no Pasian ka bia nuam uh hi. A kisap leh zong vun kiat ding hi ung, no i ngeina khempeuh ka zui ding uh hi cin, proselyte Jews kici in ah, Israel minam hi lo napi, Israel minam a suak tawmte, proselyte Jews kici hi. Tuate zong kihel hi ci ahi ve. Israel pau thei, Israel biakna thei. Hih teng thum, nampi thum tungah Peter Kha Siangtho tawh kidim tak ciangin ah Peter hong dingto in ah sawltak 11te in zong dinpih in ah, a dena bel amah Kha Siangtho i cih bel a hai Kha Siangtho hi kei ven mate. A pil Kha Siangtho zong hi tuan lo e maw. Kha Siangtho pen Kha Siangtho hi lel. Na sungah ka sungah om tak ciangah ei dungzui-a Kha Siangtho nungta lel e. I hai le zong hi phutphut lel e, i sungah Kha Siangtho. I pil le zong ei pil dungzui-a Kha Siangtho pil lel e. Kha Siangtho pen a pil Kha Siangtho hi tuan lo, a hai Kha Siangtho hi tuan lo in Kha Siangtho hi lel. Bang tawh kibang hiam cih leh hong i ci bel gen pak nang. Tui pen hih bung pen a taktak a siang ahi ve. Tua khit tak ciangin ah hih tawh zong a khala a kilamdang lo hi. A sunga tui pen khala nei lo ahih manin ah hih dan a kimu paisuak hi. Ahi zong hih khutsilna pen a sunga pen blue khala, light blue khala ahih manin ah a sunga khala tawh a pualam pan kimu hi. Tua ahih manin a thawl in sai lo in ah a sunga in sai hi. Ahih kei leh a khala in sai hi. Mate. Thawl, a san, a vom, tua ciang plain. Tuate sungah tui maimai sung lecin a tui mel kimu lo ding, bang kimu ding, a thawl i khala kimu ding. Kha Siangtho zong tua bangmah hi ve. Kha Siangtho pen a pil Kha Siangtho, a hai Kha Siangtho cih bang om lo. A iang tua Kha Siangtho khat bek hi napi in na sungah om ciangah a lungtom om a leh tua sungah Kha Siangtho pen a lungtom Kha Siangtho hi mahmah. A lungsau, thuakzawhna nei om leh a lungsau Kha Siangtho hi lel. Kha Siangtho in ah ama i zia le tong banga nam khat bek a hong bawl loin ei hihna bangbang ama minthanna ding hong kilangsak zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Mi piangthak khat pen a pianthak tak cianga a hangsanna khempeuh bei ding, gentehna in a sintom mahmah, a hangsan mahmah khat pen a pianthak mah a, a pianthak khit tak ciang tua hangsanna khempeuh bei ding cihna hi tuan zenzen lo hi ei. Ang a tua hangsanna khempeuh Pasian minthanna ding zangin a leitunga ding zang nawn lo, Satan zang nawn lo cihna hi zaw hi. A telsiam in Topa na hong sem ta hen. Sawltak Paul pen gilo mahmah hi ve. Biakna thu a citak mahmah, bangzah cia citak, ama citak dan pen mi khawng that ngam ahi ve. A pianthak tak ciangah tua a cihtakna le hangsanna bei tuan loin Pasian minthanna dia si ngam dia amah kipia ngam zaw cih lamah pai hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh tua Kha Siangtho in ah a gamlum zia zuakim lai zukham bang tawh, zukham tawh kibang dia mite i muh laitakin ah thakhat thu in ah khawl thei uh e. Khawl thei uh in ah Peter ding ci. Peter hong ding in a dangte in ah dinpih hi ci. A dangte in kuaman thu gen lo, Peter bekin thu gen. Jesu hun lai bel gunkuang sungah tu in thu a gen hi cih khawng, mualtuang kahto in tu in thu a gen cih khawng tam hi ven maw? Peter hun ciang bel din lam kipan hiam bang hiam bel tua bel hiah, tua dan sermon khi a neite nong gen uh henla zong Topa piak om in cin. Ka gen nop bang, bang hanga Peter ding citciat, a dangte in genpih lo Peter ding citciat hiam cih leh Mate lian 16, a neu 18, 19na ah van Jesu in bang ci, Peter kiang, nang in Peter na hi hi, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, hell khua kongkhak zong a zo kei ding hi. Vantung gam kong honna tawhtang nang Peter tungah kong pia hi. Sawltak 12 om mah ve aw, nungzui 12 om mah ve aw. Peter tungah piak pen Pentecost pawi ni in ah Peter in thu a gen citciatna pen tua a tangtung hi dingin ah ka ngaihsun hi. Peter in a kithei kam tawh, dena bel zukham a ban laitak bua a kithei lo kam tuam tawh pau hi. A iang mipi mai-ah thu a gen ciang a kithei kam tawh gen hi. A kithei kam tawh thu a sermon pen pau let kuamah om lo in ah, kamkhia kuamah om lo in ah, Pasian in ah na lamdang bawl in ah tua pawi sim ding hong pai Israel minam vevete in ah amau i gam i kampau ciat tawh za hi ci ve. Lamdang sa lua uh. Eite pen tua gam, tua gam pana a pai i hi a, bang hangin ah hih mite Galilee mite hi lo hiam, bang hang ei pau vive tawh za i hiam? Ci hi. Kam tuam pau a pau in, a kithei lo pau tawh pau in, kam let om cih hi lo hi. Pasian nasepna lamdang a piang ahi hi. Tua pen Jerusalem khuapi sung in ah Judea gam sung hi a, bang thu gen hiam cih leh Peter in ah, ute naute aw, nungmah a na thah uh Nazareth khuami Jesu pen si lo hi. Si kivui a ni thum ni-in thokik a, kote khempeuh a teci ka hi uh hi. Amah vantungah kila to hi, a cih tak ciangin ah Israel minam bup in ka laisai. A Jesu si lo takpi ahi mawk a leh, Kha Siangtho na sem lo den a, conviction of the Holy Spirit i cih mate. Mawhna nei ahi lam kilang, na na sem. Thuman thutak Jesu hi lam na na gen. Satan nu gualzo pah ahi lam convict khin. Mawh nei lam a sungah na sem khin hi lo dia. Peter na gen tak ciangin ah Israel mite na tua Peter thu in a ngai mi, a za mite na Jesu ka thah uh. Mi khempeuh muhna kithat hi a, si hi a. Pawlkhatte bang thawhkikna um vet lo mate, Sadusi-te bang. Tua Jesu si lo takpi ahih leh ka mawhna uh nak letsa mei maw? Hi mawk ahi ve. Thongkia mi khat mi that kha in ah, thongkia sihdan kipia gentehna in zing ciangah kithat ding. A zan nitak khawngin a thongkiatna pan suakta hi hen la hi leh, a cingte i mawhna nak let ding hi ven. Ka laisai zing ciangah kithat ding hi a, tuzan bekbek hoih tak cing zo leng a hoih ding hi a, tuzan nangawn ken cing zo lo ka hih tak ciang ka mawhna lian takin ci ei maw? Thongkiapa sang a cingte i mawhna lian zaw lai ding ahi ve. Jesu pen a thah laitak vua, hih pen Pasian hi kei, Messiah hi kei, ka Topa zong uh hi kei. Amah bel Pasian banga pau. Biakinn ka susia ding uh a, a ni thum ni ciang, ka susia ding a, a ni thum ni ciang ka lamkhit ding ci hi. Abraham pian man kom ci hi. Moses in keima thu gelh hi ci hi. Mite mawhna maisak hi, Pasian bekin mawhna a maisak thei kim lai. Bek tham lo in ah, tua a mawh maisakte in bia in ah, Pasian bekin biakna san pen amah in biakna sang hi. Pasian bangin kibawl hi. Pasian lopipi Pilat mang tungah a gen uh hi. Pilat mang pan that ngam pak het lo mah hi. Khelhna om lo hi. A muk pan, a kampauna pan khelhna khat zong om lo hi, a cih tak ciangin Israel mite in ah, makaite in ah, lau kei in, hih thahna hangin ah mawhna om khak zenzen leh kote ka suan le ka khakte in ka thuak ding uh hi, ci ahih manin ah, tua kiciam pen tel lo mahmah lai uh ahih manin, Jesu si lo, thokik ci a theih tak ciangin ah, aw, ka mawhna uh nak let mah sa mei mate. Pasian lah nial, a min mahmah tawh zong kiciam kha. A Pasian nial, a thukham nial, a min tawh kiciam kha lai uh ahih manin ah, capital sins. Mawhna lakah a lian penpen ka bawl kha uh hi. Mawh nei ahih lam uh kiphawk lo mahmah, kitel lo mahmah uh ahih manin ah, tua mite in Peter-te kiangah, sawltakte kiangah ci ve maw, sanggamte aw, ka mawhna uh lian lo mahmah ahih manin, hih mawhna tawh bangci kipelh theih ding ka hi uh hiam, ci hi. Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho in mi mawhna hih lam hong kiphawksak leh Jesu a man bangin hong musak ding hi. Topa in minthanna tang ta hen. Mawh nei na hih lam kilangsak ding hi, hong kiphawksak ding hi. Tua ciang bek hi lo, na mawhna tawh bangci kipelh thei ding na hiam cih pen maban Kha Siangtho na hong sem ding a. Sawltak Paul, sorry, Peter in, ute naute aw, na vekpi un na mawhna kisik kik un. Bang mawhna? Jesu a san loh mawhna, Jesu a thahkhak mawhna. Na mawhna pan kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin. I mawhna hong kimaisak theihna, i kisik kik mahmah, khial kisa mahmah, khial i kisak mahmahna pen gupkhiatna hi nai lo hi, ute naute. Khial kisak mahmahna ciang pen mawhmaina zong hi nai lo hi. Ahi hang hih mite in bangci, ka mawhna uh tawh bangci kipelh theih ding ka hi uh hiam? A maisakna ding, a phisi ding, a maisakna bang hiam cih dong uh hi. Peter in ah na vekpi un na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu min tawh tui sungah kiphum leucin na mawhna hong kimaisak ding a, Pasian piakkhong Kha Siangtho, the gift of the Holy Spirit. Hih mun santak gift, gifts hi lo, Pasian letsong, Pasian Kha Siangtho letsong tuamtuamte hi nai loin, i sungah hong teng Kha Siangtho tua pen the gift. Pasian piakkhong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Amaute in sang thei hi ding hi ven. Tua ni-in 3000 kituiphum hi ci. Ute naute, a dangte bel gen nawn kei ning in ah, Jerusalem ah Pasian Kha Siangtho a ngahte a leitung kilawng kim a, Kha Siangtho tawh kidimin kamtuam a pau uh hi. Samaria, hih Jerusalem a Kha Siangtho tawh a kidim khat om cing thei nawn lo. Lungdamna thu gen nuam. Na pianthak ngeingei leh mite hawmsawn nuam ding hi teh. Tu laitak bang online tam peuhmah ei Zomi sungah thupi sa ing, kei bang ka ngaih theih zahzah ngai ing. Thuman thutak hi na cih khat pen mi na hawmsawn ding hi. Mite na hilhsawn ding hi. Om cing thei lo hih pa Philip a kici. Samaria khua pai in, lungdamna thu gen in, Jesu thu gen in, mite in sang thei hi. Um uh hi. Jesu min tawh kituiphum uh hi. Thumte. Ahi zongin khat beek tungah Kha Siangtho a tung nai kei hi ci. Tua thu pen Jerusalem ah pawlpi mite kiang kizaksak tak ciangin ah Peter le John paito in ah Samaria khua Jesu min tawh kituiphum khinsate, thumte a lu tungah khut nga in ah thu a ngetsak tak ciangin ah Kha Siangtho a ngah uh hi. Kha Siangtho ngen kamtuam a pau uh hi ci. Jerusalem ah Kha Siangtho ngak, Kha Siangtho ngah, kamtuam pau. Tua ciang tuiphumna ci khial. Samaria thu um mite Jesu min a kituiphum, Kha ngah nai lo, a yang amaute in Peter le Johan ten khut nga in thu a ngetsak tak ciangin ah Kha Siangtho ngah in kamtuam a pau uh hi ci. Gentile te i pianthakna, Sawltak a lian 10na sungah Peter in ah Jesu thu a gengen laitakin ah thu zong ngetsak nai lo, Kha Siangtho zong ngetsak nai lo, a lutung zong lawng kha nai lo, Jesu min tawh zong kituiphum nai beek lo. Thu a gengen laitakin ah Kha Siangtho a ngah uh hi. Kamtuam a pau uh hi. Tua a mu kuate, Peter tawh a tonkhawm Judah Khristiante, Judah thu umten, Gentile ten zong Kha Siangtho ngah thei maw le? Vun la hong ki-at lo a, thukham sawmte la hong zui nai lo a, Israel minam la suak nai lo a, hih Gentile ten zong Kha Siangtho bang hang ngah thei uh hiam? Bang hang? Tua Kha Siangtho ngahte pen mu thei in ah, za thei uh ahih manin ah kamtuam a pauna uh hang hi zen ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Tua le Peter in bang ci a, no Kha Siangtho ngah khin ta na hih tak ciangin ah, thu um khin ta na hih ciangin ah, pha zo ei, na mawhna hong kimaisak, piangthak khin zo ci, ci loin Jesu min tawh tui a kiphumna dingin thu a pia hi. Kiphum hi ding hi ve, nuam peuhmah uh hinteh, a tam laina ding, sawltak Peter te tam laina ding un ah a kho uh hi ci. Tua le Peter te Jerusalem hong ciah ta, hong ciah tak ciangin ah tua Pasian nasepna lamdangte a report tak uh ciangin ah Judah Khristiante Jerusalem a pawlpite nuam dek suai lo. Gentile te pianthak pen hong lungdampih peuhmah lo, hong neumuh lo mahmah uh ahih ciang, neumuhna bei nai lo, Kha Siangtho tawh kidim zenzen uh hang. Ahi zongin ah nungzuite lakah Jesu in Vantung gam kong honna tawhtang a pa, a makaipipa un, ute naute aw, hih pen Pasian nasep hi. Nang le kei sep hi zenzen lo hi. Bang hang hiam cih leh a cil lai-a ei kiangah Kha Siangtho a kibuak lai tawh kibang linlian mah in a piang hi ci mawk ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hi. Bang hang? A Kha Siangtho khat bek hi ven. Jesu Kha Siangtho hi ven. Tua Jesu Kha Siangtho kibuakna, Jesu kua taktak hiam cih pen thuman thutak Jesu in hilh zelzel, Kha Siangtho hilh zelzel hi. A cil laitaka, a cil a, Pentecost ni-a Kha Siangtho a kibuak lai mah lian tawh kibang hi. A cih tak ciang bangzah takin Gentile mite hong kineu etin, hong kideih lo, hong kipampaih phial mah ta se leh nial thei nawn lo in ah, aw, tua bang ahih leh ci-in Peter in hong gum, hong pom hi kei leh Judah Khristian ten ei hong pom pak nuam hi nai lo lai hi. Ang Pasian nasepna lamdang a pianna ding hang, tua bang a piang hi kha thei ding hi. Tua tak ciangin ah Efesa khua taito suak le hang, Apollos a kici in ah thu gen hi. Apollos a kici bel Johan, tuiphumpa Johan i nungzuite khat tam maw. Sawltakpi Paul a tun tak ciangin ah, noten thu na up tak ciangin ah Kha Siangtho na ngah uh hiam a cih tak ciangin, Kha Siangtho a om lam nangawn ka za nai kei uh ci. Hih mite kuate? Judah mite mah ahi ve. Sawltak Paul a paipaina ah Judah mite om hiam? Synagogue om hiam? Ama mite kiangah tung masa hi. Zong lungdamna thu gen masa hi. Tua tengah a pian nawn mahmah kei leh a dangah a gen bek ahi. Minam lungsim neihna bei lo hi, ahi aw. Pasian zia le tong zong hi lel inteh. I minam it kei leh a dangte bang ci ding mate. Kha Siangtho om lam nangawn thei lo. Adam hun pan kipan. Sau pat lua deuh ka hia. Khiam suk lai ni. Abraham ci suk ni. Abraham, Mosi, Isaiah, hihte hun sungah Kha Siangtho thu kuamah in kigen lo hi. Samson nu le pa kha tawh kidim cih bel mimal khat le khat amau a kidimna bek hi lel in ah, David pen Pasian Kha Siangtho, na Kha Siangtho kei sung pan lakhia kei na ci, ama mimal kidimna in mipi hi lo. Mi thahatte nih le khat tam het lo. I khut a vekin kuai leng dong tam lo ding, a mal a mal a kisim thei ding mate. Kha vai tawh kisai genna. Bang hang? Tua Kha Siangtho cih pen pawlpi hunah leitung khempeuh ah kithehthang, leitung khempeuh Pasian i Babel pana a hawlkhiat mi khempeuh Jesu min tawh hong gawmkhawm kikin, Sawltak a lian 14 a neu 15, sorry, Sawltak a lian 15 a neu 14, 15, 16. Jesu in ama min tawh Gentile mite hong gawmkhawm kik hi a cih mah bangin ah, Babel a a hawlkhiat mite Jesu in ama min tawh hong gawmkhawm kik a, Kha Siangtho a Jesu ama pumpi na hong sem nawn loin ama kha tawh na hong sepna hang ahi hi. Kha Siangtho hun, pawlpi hun i cihna tua hi. Tua ahih manin ah hih tak ka gen nop bang hiam cih leh, Paul in ah thu na up uh ciangin ah Kha Siangtho na ngah uh hiam? Kha Siangtho a om lam zong ka za ngei kei uh hi, a cih tak ciangin ah, tua le bang min tawh kituiphum na hi uh hiam, ci-in dong hi. Tuiphumna nam khat bek om lo hi tua hunin. Tuiphumpa Johan i cihdan pawl ka hi uh hi. Vantung gam hong nai zo ci ka um uh hi. Ka mawhna uh ka kisik kik uh hi. Mawhna kisik kikte bek a kituiphum lai ve, mi khempeuh a kituiphum hi lo. Um kisa mahmah, man zong man sa mahmah. Tuiphumpa Johan le Jesu bang kilawmta mahmah lai mate. Paul in bang ci? Tuiphumpa Johan in ka nungah hong paipa um in ci hi lo hi hiam? Amah lian semsem le kei ka neu semsem ding hi. Ama khedap khau sut ding nangawn ka kilawm kei hi. Johan sungah tua ka genkhopna maw, Sawltak lian 19-na, tua teng khempeuh om ken cin ka genkhopna hi. Tua gen tak ciangin ah Efesa khua mite in ah Jesu umin, Jesu min tawh kituiphum uh a, sawltak Paul in amau i lu tungah a lu vuah khut ngan thu a ngetsak khit tak ciang Kha Siangtho a ngah uh hi. Kamtuam a pha uh hi. Tua mite in bangzah a pha? 12 a pha uh hi. Sawltak a lian 19, a neu 5, 6, 7. 12 bek pha a cil a. A tua pawlpi mite bel lian semsem in, Zawhang, i Zawhang hunah Mangmuhna bel pawlpi lianpi suak maw. Ka gen nopna bang hih, Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, 19 hih teng i tom et paktak cianginah, thu um mite inah thu um Kha Siangtho ngah, tua khit ciang Jesu min tawh kituiphum om. Thu um Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho ngah om. Bang teng hileh ka gen nop bulpi penah, the gift of the Holy Spirit. Pasian piak khong Kha Siangtho a kici pen a ngah tak uh ciang a piangthak hi a. Korin masa a lian 12 na 13na ah, Kha Siangtho inah Khazih pumpi a suak dingin hong baptize hi. Tua bel Jesu min tawh tuiphumna a genna hi lo maw? Baptize a kilawh hang. Kha Siangtho, baptism of the Holy Spirit a kici pen a masa penpen hong convict phot hi. Mawhnei mi hi lam kilangsak hi. Tua tak cianginah thuman thutak hong gen hi, thukhen pa Jesu inah hong gen hi. Jesu i thahkhak, Jesu eima mawhna tanga si ei lam i tel khit tak cianginah i mawhna kisik kikin Jesu min tawh kituiphum tak ciang, ahih kei leh tua Jesu i thuman thutak khempeuh mah i zak khit tak ciang, i lungsim khempeuh kisik kikin, ama cih bangbang a nungta ding i kizawh khit tak ciang Kha Siangtho hong lut thei a. Ahi zongin upna le tuiphumna kizom tawntung a, tua tuiphumna, upna, ahih kei leh, sorry, upna a nei mite a mawhna kisik kikin kituiphum a, Kha Siangtho ngah in kamtuam pau hi. Upna a nei mite a mawhna khempeuh kisik kik a, Kha Siangtho ngah in kamtuam pau hi. Hih kamtuam pau pen a pianpih pau zong hi loin, gamdanga khatpeuh i pau zong hi loin, a kithei lo, unknown tongue ahi hi. Tua le a banah kahto zalzal ni, nai tai zalzal inah, piakkhong Kha Siangtho, the gifts of the Holy Spirit. Kha Siangtho tungtawn i ngah siamna tuamtuam, silpiak tuamtuamte. A vekinah 21, mun 21, mal 21 a kigelh inah. Ahi zonginah nampi 19 bang hi. Lai Siangtho mun thumah hih Pasian Kha Siangtho hanga siamna tuamtuamte, Efesa a lian 4, Rom a lian 12, tua khit tak cianginah Korin masa a lian 12na sungah kimu hi. I phawk dinginah i pianthak na liana piakkhong Kha Siangtho pen gift kici hi. Plural form pa lo hi. Tua pen i pianthak lian, Jesu den a i cih mah banginah Kha Siangtho mi mawh hi lam hong kilangsak, thuman thutak hong gen, thukhenpa zong hong gen, tua khit tak cianginah en zong sangte i mawhna pan kisik kik um. Kituiphum ahih kei leh kituiphum man Kha Siangtho ngah, ahih kei leh Kha Siangtho i ngah khit ciang kituiphum. Gupna i ngah na dinga hong kipia pen piakkhong Kha Siangtho. Vangam i lutna ding Kha Siangtho nei lote Khazih mi hi lo hi a cih mah bangin tua vangam i lutna ding Kha Siangtho hong kipia tua pen piakkhong, the gift of the Holy Spirit ci ahi. Ang tua i gen ding pen gift singular hi loinah gifts, the gifts of the Holy Spirit. Kha Siangtho letsong tuamtuamte bang hun hong kipia hiam cih leh a piangthak khinsate. Dena thu um, kituiphum, Kha Siangtho ngah, a kithei lo kamtuam pau khin mite tungah Kha Siangtho letsong tuamtuamte nam bangzah, nam 19. Tua teng kipia hi. Hih pen i telkhelh lo dingin gupna a ngahsa mite tungah kipia hi. Pianthakna ding upna a nei misate tua pawlkhatte tungah Kha Siangtho letsong upna kipia hi. Tua pen i pianthakna ding upna le Kha Siangtho letsong a kipia upna pen kibang lo hi. Upna tuaktuak ahi hang kibang lo hi. Saving faith, living faith. Gupna i ngahna ding upna, i nuntakna ding upna, ciak i khen zel mah banginah kibang lo hi. Bang hanga Kha Siangtho letsongte hong kipia hiam cih leh, a letsongte den ciang gen inah, nambat khatna, Jesu Khazih phuh pawlpi a cidamna ding khatna. A nihna, Jesu Khazih pawlpi, ahih kei leh Jesu Khazih a um mite a kibehlap semsem nading. Pawlpi cidam nading, khatkhatte in mission a veite a mission bek gen, a pawlpi cidam nading gen nawn lo. A pawlpi cina liang a mission a vei om a leh tua zong man kim lo, tuni tua bel gen ding hi hang. Pawlpi cidam nading, pawlpi phattuam nading, pawlpi a tangzai nading. Khatna. A nihna ah, tua pawlpi a tangzai nading nasepna ah lawhcin theih nading, Jesu min a kilan, Jesu min a vanglet semsem nading, Jesu min a than semsem nading. Vangletna pen bang vangletna? Jesu min vangletna hong kipia hi. Nang min vangletna hong kipia lo hi. Nang na lamdang na bawl tak ciangin na kisak thei a, tua teng crusade bawlna ah mi tua zah dam hi. Pasian minthan nading sangin ah nang minthan nading na hih zawk a leh Jesu kiang pan a vangletna a ngah na hih phial leh zong sawtvei na tungah om lo ding hi. Hih vangletna pen Jesu vangletna ding bek hi. Jesu minthan nading hi. Tua in ah tua pen nampi thum in ah i khen a, gifts of office, za dinmun letsong om hi. Dinmun, office. Tuate bangte hiam cih leh Efesa lian 4 a neu 11, sawltak dinmun, kamsang dinmun, evangelist dinmun, pastor dinmun, thuhilh dinmun. Tua teng pen bel office ngiat a kipia hi. A dangte ah kamsang cih zong hong kithuap zel in cin, thuhilh dinmun zong, thuhilh za zong hong kithuap in cin. Ahi zongin ah hih Efesa lian 4 a neu 11na sunga Pasian Kha Siangtho tungtawn a hong kipia letsongte pen office dinmun ahi hi. Den ciangin ah bel gen man nawn lo ding ciang hih ci gen suk lehang. Sawltak dinmun cih pen Jesu nungzuite pen thakhat in sawltak za pia pah hi. Tua sawltak pen mi kibehlap mawkmawk thei lo in ah Jesu pen nasep a kipat tung a kipan in ah vankah dong a mu mi hi ding, a nungzui mi hi ding ci ahih manin ah a dangte amau i teelna tawh, leitung taksa i khensatna tawh teel ngam lo in ah Jesu nasem ni a kipat a kipat a vankah dong ama nungzui ding, a mu mi hi ding cihna sungah Matthias in ngai in ah tua pen sawltakte kipsak ahi. Ahi zongin Pasian in ah a kimu thei lo tungtawn na sem ahih manin ah aman hoih a sakte sawltak za pia veve a, sawltak Paul zong sawltak za pia hi. Sawltak tampi tak cih zong om hi. Plural form tam mahmah in ah nungzui 12 lo teng sawltak tampi tak om hi. Ahi zongin hih sawltak za pen siamna namkim khempeuh, pastor dinmun zong thei veve uh, na lamdang zong bawl thei veve uh, veve in ah a dang sangin ah a lianzaw sawltak za cih theih hi. A nihna kamsang dinmun. Thukhun Thak ah kamsang tam mahmah hi. Sawltakte hun sung nangawn ah zong sawltak numei kamsang bang hon khat om hi. Tu dongin ah Pasian in ah hih kamsang za beisak lo hi. Ahi zongin kamsang za beisak lo hangin ah tu lai-ah kamsangte in ah, kamsang a kicite in ah Lai Siangtho tawh a kipelh, Kha Siangtho ahi lo a kha nina na hong paipih leh kha khen siamna na nei ding uh hi, na nei ding uh kisam hi a cih mah bangin ah hih kamsang za i cih pen tun zong om veve a, ahi zongin Lai Siangtho tawh a kipelh kamsang nam ahih leh pastorte in ah, sawltakte in ah nakpi takin ah khensat ding, Lai Siangtho tungtawn a hoih taka sit ding ahi hi. Evangelist. Evangelist hi pen missionary cih zong kigen thei a, lungdamna thubucing tangko dingte hi. Ama gen ding bang lungdamna thubucing, gupkhiatna thu hangsan taka gen ding. Hih danin um in, gupna ngah ding hi teh, na mawhna kisik in, Topa'n hong maisak ding hi. Hangsan takin gen ding hi a. Ahi zongin thuhilhna talent, thuhilhna letsong a neih kei leh a thuhilhna a gen loh lel ding hi. Pastor talent a neih kei leh lungdamna thu bek a gen ding hi lel hi. Tua ahih manin ah ei kivakna Pasian Kha Siangtho tungtawn a lawpna ci ding hiam aw, tua siamna hong piak pen i punsak ding Topa'n deih hi. Pastor dinmun. Pastor dinmun i ci tom gen suk ziau ni in ah, Timote sungah ahi zongin ah, Peter sungah zong kimu thei in cin, Titus sungah zong. Pastor i cih pen a hat pen tawh zong tonkhawm thei in, a hat lo pen pawlpi sungah tuate tawh tonkhawm thei hi. Thuman a hangsanin, thuman lo a deih het lo pastor ahi kisam hi. Kha khentel theihna a neih kisam hi. Pawlpi sungah, i pulpit tungah vaihawmna ah kha nin, kha gilo, anti Khazih nasepna mah leh hih pen kha man lo hi a cih ngam kisam hi. Lungduai hoih mahmah na khempeuh theihsiamna pen lungduaina hi tuan lo hi. Pastor Topan tua talent a piak mite in tua local pen cidam in ah, pung in ah, Pasian zong lungdam in pawlpi mite zong cidam hi. Thuhilh dinmun. Thuhilh dinmun cih pen, thuhilh ding mi khat pen thugen a siam kisam hi. Kammal lawh dan a siam kisam cih ciat ahi ve. A dangte kisam lo hi lo napi in, thuhilh ding mi khat in ah kammal lawh dan a phattuam theihna dingin ah a hanciam kisam hi ama lam pan. Kha Siangtho letsong in ah Kha Siangtho na sem lel vak cih hi lo hi. Hih letsong a nei mite in ah bangmun bangmun letsong a nei zongin ah ama letsong a picin semsemna ding, a lawhcin semsemna ding, aman a hanciam kisam hi. Lai tampi a sim ding kisap leh laisim a thalawp kisam hi. Tua ahih manin ah thuhilh ding mi khat in ah pastor tungah zong thu a hilh kisam a, evangelist tungah zong thu a hilh ding kisam a, kamsangte tung nangawn ah zong thu a hilh kisam a, thu um lo mite zong thu a hilh ding kisam ahih manin ah a thugen ding a kidawm mahmah, a kisapna mun a hangsan mahmah, a pilvan mahmah ding kisam hi. A nihna ah, den a i gen khempeuh pen office gifts kici maw. A nihna ah service gifts, service, nasepna ah. Roma lian 12 neu 6 pan 8, Pasian nasepna ah Jesu pumpi a cidamna ding le a tangzai semsemna ding nasepna ah dinmun za hi lo. Nasepna ah khatna ah kamsang dinmun. Ina lak a zong pa sepsiamna, na khat peuhpeuh sepsiamna. Na pen hanciam leng a hoihzaw om gige hi. Gentehna in pulpit hiah nei i ve. A pulpit ahih ciangin ah siandosak dingin, ci ziau dingin, hih a nawl khat a koih dingin, paak a mun dang a koih dingin, hih leh etlawm het lo ding e. Tua ciangah hih sepsiamna Kha Siangtho letsong a nei mipa in na khat peuhpeuh a hoih ding, Pasian min a thangsak dingin ah na khat peuhpeuh ah a kilawm penpen dingin ah ama lungsim sungah a om den, a vei den. Tua a sepsiam ah zong kisa thei ngei lo. Tua mite pen sepsiamna Kha Siangtho letsong a neite hi. Thuhilh siamna den in zong gen khin hang, nasepna a pa veve hi. Thapiak siamna, exhortation cin. Thuhilhna pen thapiak siamna hi khin lo hi. Thapiak siamna pen pastor-te zong nei veve napi in thapiak siamna a nei deuh om hi. Pawlpi picingte ah pulpit ah thugen ding pastor a tuam a nei uh ahi ve. Senior pastor in a na khem a vek a len cih zong hi tuan loin amau siamna tek ah a kimakaih zong om hi. Thapiak siamna. Piakkhiatna. Piakkhiatna cih tak ciangin ah piakkhiatna letsong a nei lote in piakhia ngei lo ding cihna hi lo hi. Piakhia tek hi napi hangin tua a piakkhiat ciangah a lungdam ngiat pawlkhat om hi. Gentehna khamangthang vei mite in ah gupkhiatna thu a tangkote piakhia nuam hamtang uh hi. Ahih kei leh piakkhiatna i vei dan kikim lo thei. Ama nuntakna haksa lo mahmah, nidanga tagah hi ngei in, ahih kei leh thong sungah maw, lamkal ah haksatna tuak in ah Topan thupha ngah tak ciangah aw, nidanga ka haksatnate Topan a mangngilh dinga thupha hong pia ve maw, tu in ah mizawng tagahte zong in ah, hamsa mite ka huh ding. A lungsim sungah a piakkhiat tak ciangah a pia lote hawmthawh tuan lo ve maw. Kha Siangtho tungah tungtawna letsong i cih pen a dangte hawmthawhna pha lo in ah amah i kivakna lungdam mahmah hi. Makaih siamna, makai siam om ngiat hi. Khatkhatte in, pastor-te makai siam kisam hi. Kamsangte, evangelist-te makai khat peuhpeuh gospel paina, i makai siampa makai siam kisam hi. Mi khempeuh makai siam tuan lo. Upate hong makai siam mahmah thei. Tua tak ciangin ah makai i zat loh khat zong makai na siam mahmah thei. Tuate zat ding thupi cihna hi. Mi hehpihna, piakkhiatna zong hehpihna a pha khat hi. A hiang hehpihna pen a tuam ngiat in a om lai hi. Nai tam sat khin nai tak ciangin ah a thumna ci ni maw. Supernatural gifts. Vangliatna tawh nasepna namzaw deuh. A kilang pha deuh. A tuam ngiat vangliatna ci mai ni aw. Mipi mai-ah kilang pha deuh. Korin masa a lian 12 a neu 8 pan 10. Tua tak ciangin ah Korin masa a lian 12 neu 28 pan 30 na hilh cian kik in ah. Tuate pen bang hiam cih leh pilna. Hih gifts of the Holy Spirit, Kha Siangtho letsong i cihte pen a pianpih hi lo. A pianthak khit tak ciangah a neih ngiat. I pianpihte bel talent kici in ah. A hiangah hihte pen pianthak khit ciangah nei ngiat in pungsak semsem in ah behlap semsem. Khatna pilna. A pil khempeuh cim lo mate. A nihna cimna, wisdom. A thumna upna. Hih upna pen hih ci dan a gen nuam ing. A banah ka gen dingin ah ka koih kha tam maw? Koih nawn lo ka hih ciang. En Jesu um khin. I mawhna tang kisik kik khin. Tua i upna tungtawn a, tua i upna khempeuh Kha Siangtho nasepna hi. Upna nei khin in ah piangthak khin, takupna ngah khin. Tua upna a nei khin sate tungah Kha Siangtho letsong upna mah kipia kik ahi ve. Mi khempeuh hi lo. Gentehna a hun ahi lo hang. Abraham bang upna lamah i pupi kici mate. Amah upna banga upna nei ding mi kikhat mahmah. Pawlpi sungah Khristian thupi mite sungah upna a tuam pha deuh a, a nei. Mite lungkia ta leh a lungkia thei mahmah lo upna a nei nam om hi. Damsak theihna, cina damsak theihna, Kha Siangtho a kilak toh kik masiah hihte a om, a vek a om ding hi. Na lamdang bawlna, cina damsakna pen na lamdang mah hi. A na lamdang a tuam a bawl thei ngiat ding zong Kha Siangtho letsong pia thei hi. Pawlkhat ten dawi bekin na lamdang a bawl thei ding sa mate. Dawi sanga Pasian vanglian zaw ahi lam pen tuni takin a thakin gen phapha ing. Kamsanna kigen kik leuleu. Kha khentel theihna, discerning of the spirit cin. Kha man maw, kha man lo cih khentel theihna a nei ngiat, tua letsong a nei ngiat om hi. Pau tuamtuam siamna. Hih pen a kikah bel gen ni in ah, tua khit tak ciangin ah pau let siamna, pau tuamtuam, pau dam, pau namdang tuamtuam pau thei. Tua ciangah pau let siam, Mangpau pau khempeuh i Zopau in pau letsak vo. Pawlkhat ten tun het lo ding hi. Kawlpau siam khempeuh, ei Zomi ka genna maw, Kawlpau siam khempeuh Zopau in letsak vo. Baih lo hi. Pasian in ah hih letsong a piak a tuamtuam om hi. A banah unknown tongue le other tongue tawm khat i cih genkhawm ding hi hang. Nena a kithei lo pau le pau tuamtuam cih tua gen ding hi hang. Unknown tongue cih tak ciangin ah Sawltak a lian 2:38na, na vekpi un na mawhna uh kisik kik un la, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu min tawh kituiphul un la cin na mawhna hong kimaisak ding a, Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Gift of the Holy Spirit cih pen tua gupkhiatna i ngah tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho ngahte kam tuamin pau uh a, hih pen Kha Siangtho a ngah lam uh a kilatkhiatna, the initial sign of the baptism of the Holy Spirit. Kha Siangtho i ngah tak ciangah a kilahkhiatna banga kilangkhia masa penpen kamtuam a kithei lo pau ahi hi. Tua pen a piangthak lote in ah a piangthak hi lam hong mu uh, hong za uh. Kituiphum nai loin kha ngah om a, kituiphum khit ciangin Kha Siangtho ngah om a, tua pen kamtuam a pau uh hangin a kikhen thei bek ahi hi. Bang hanga i muh ding i zak ding om kei leh, thu um ei. A kituiphum man zong thu um, kituiphum khit ciang thu um. Kha Siangtho a ngah le a ngah lo pen kamtuam pau in ah kilangkhia in ah, dena Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, Sawltak a lian 19na te ah mu hi hang. Kha Siangtho ngahte pen a ngah lote in a ngah lam uh za thei uh a, zong mu thei uh hi. Lina, hih piakkhong Kha Siangtho ngah khit ciangah kamtuam pau pen ama pianpih pau hi lo a, a pau sawm zong hi loin, ama pau pen kuamah in thei lo hi. Korin masa a lian 14 a neu 2, Rom a lian 8 a neu 26. Eite in a kilawm bangin thu zong i ngen thei kei hi. Ahi zongin Kha Siangtho in a kithei lo tauna tawh hong thumsak hi. A kithei lo tauna tawh ci. Tua pen the initial sign, gupkhiatna i ngah, pianthakna i ngah liana kamtuam i pau ahi hi. Tua le kamtuam pau, kithei lo pau, kamtuam pau pau khin. Gupna ngah khinta, kamtuam pau pau khinta. Pawlkhatte in ah, tua kamtuam pauna hanga gupna ngah ding hi leh ci. Kamtuam pauna hanga gupna kingah lo. Kamtuam pau zong Kha Siangtho zong hi beek lo lai. Na ut leh na paina khempeuh ah sia la ba la na ut bang tenga pau thei e. Sia, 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 la, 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 ba, ba, ba. Kamtuam hi lo. Tua kamtuam pau Kha Siangtho hi na hi peuhmah lo. Kha Siangtho ngah le ngah lo, kha nin le Kha Siangtho den ciang a tawpna lam a gen ni na. Tu in ah Kha Siangtho tungtawn a letsong te lak pan in ah kamtuam pau gen ding hi hang. Korin masa a lian 12 a neu 8 pan 10. Korin masa a lian 12 a neu 18 pan 30. Kha Siangtho a ngah khin, theih loh pau tawh a pau khin, kamtuam a pau khin mi pawlkhatte tungah hih kamtuam tuam pau theihna, pau dang tuamtuam siam ziauziau theihna letsong kipia hi. Hih Kha Siangtho letsong a cih pen unknown tongue hi lo in ah other tongue hi. A kithei lo pau hi lo in ah a kithei pau hi. Pu Buai bang ngah ding lam en kai ve. Tedim ah pawi hong sim to in ah, khatvei hong pai tak ciangah i pau teng thei ziau ve. Nihvei hong pai in ah thu gen thei. A tuate pau lah sin peuhmah lo. Hih ci-a va pai in amau lak a om tak ciangah thei tawm mai. Pu Buai bang pen Yangon a tun cil ah Kawlpau siam het lo ci ve, Sia Go Khua Nang a Lusei pau pan a letsak zel in ah, a sawtna ciangah nuam mawhsa inteh. Amah a pau, Kawlpau tawh thu a hilh leh kizom pai suak in e. Kawlpau a kipau thei hi ve ci-in tua pan a thu a gen suak hi ci ahi ve a tangthu ah. Amah tawh zong holimna hong gen hi. Tuate pau sin lo. Laikulh laidal tawh sin lo. ABC tawh zong sin lo. Tua pilna zong sin lo. Amah va pai in Pasian in ah pau tuamtuam siamsak ziau. Hih pen unknown tongue hi lo in other tongue hi. Namdang pau tuamtuam siamna a ngah thum khat peuh a omna ah tua pau tuamtuam letsiamna tawh kipiakhawm hamtang hi. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho nasepna ah hih pau tuamtuam a siam a om a leh tua pau letsiamna tawh kizui zelzel dan hi tua kai ve. A telnop dingin gupkhiatna i ngahna dingin upna, saving faith a nei, gupna a ngah khinsa mi pawlkhat tungah upna letsong kipia hi. Tua mah bangin Kha Siangtho i ngah cil a kam tuamtuam, kam tuam ci ni, unknown tongue, a kithei lo a pau misate tungah pau tuamtuam Pasian nasepna dingin ah, Pasian thugenna dingin ah pau tuamtuam siamna kipia hi. Sawltak Paul bangin pau nam tampi tak ka thei hi. Ahi zongin ah thugenna, Pasian thu tangkona dingin ah tua pau, a kithei lo pau tampi ka pau, mal tampi ka pau sangin a kithei pau mal nga khawng pau leng manpha zaw lai hi ci. Lungdamna thubucing tangkona dingin ah a kithei lo pau tawh pau ding kuaman hong sawl lo a. Sawltak Peter in ah Pentecost ni-in a kithei pau tawh gen in, a kisap leh Kha Siangtho in ah kam na let ci ni, a tuamtuam na piangsak cih dan hi zaw hi. Nam tuamtuam pau pen Babel hun pan kipan a, ahi zongin Kha Siangtho tungtawna a kithei lo tawh tauna thungetna pen Pentecost ni pan kipan ah mi khempeuh Khazih sungah hong gawm kik tua Jesu hang hi. Topa minthanna tang ta hen. Tu-in ah Kha Siangtho tawh kidimna cih tua gen ding hi hang. Filling of the Holy Spirit mate. Efesa Lai Siangtho a lian 10 le, a lian, sorry, a lian 5 a neu 16 pan 19 i sim tak ciangin ah tu hun pen hun siat mahmah hun sung ahih manin a hun, na hun uh pilvang takin na zang un. Zu in mi siasak thei ahih manin ah zu dawn kei unla, Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. Be filled of the Holy Spirit ci-in. Kha Siangtho tawh kidim un a cih pen sawlna hi, command hi. Thu um mite pen Kha Siangtho tawh kidim lo thei, kidim thei, kidim zelin kikiam thei. Tua ahih manin ah Kha Siangtho kidim in ci. Zu dawn ci leuleu mah hi mun sanah zong gentehna zu dawn kigen zel ve, zu i dawn tak cianga a zu in ah i kham khit tak ciangah ei i ut bang ahi lo ci mai ni. Khatvei le nungak tung khawng bang itna thu i gen ngam lo pipi khawng gensak gawp, ahih kei leh hong hehsak gawp, hong lungdamsak gawp, hong khasiasak gawp. Ei hih lopi banga hong bawl gawp thei. Tua mah bangin ah zu dawn kei zo na Kha Siangtho tawh kidim leu cin Kha Siangtho in ama zia le tong bangin nang hong nungtasak ding hi cihna hi. Phekap bang. Phekap khawng bang lawm le gual tawh kiua in phe kikap in. I sawm pen zu dawn hi khol lo ci ni, zu dawnte ding ka genna hi na. Zu zong dawn sawm lo. Lockdown sung cin, tua sung COVID-19 sung na la kisiam lo ciang phe kap khawm ni gentehna in ci. Ahi hanga phe khawng pen Satan vanzat neu khat ahih dan zia. Phekap le zatep khawng kilawm mahmah ci ciate. Phekap khawm a zu khawng tawm dawn ding kilawm mahmah, ei pen zu ngawl ding khensat khin. Bangmah zong zu pen siatna hi na, kei a ding ka nuntakna khempeuh hong susia ci tel mahmah. Zu zong dawn sawm nawn lo. Ahi hanga a zu dawn sawm nawn lo khat in ah phe a kap cianga a zu dawn sawm ahi lo zenzen a, a phe le a zu pen Satan vanzat neu khat hi in ah nupa tawh kibang ahih cianga zu pen a siat banah zu tawh a kilawmta khempeuh zong sia hi. Kei bang Zolia khawng hun beisa pawlpi mite zong tha pia in ah zong hanthawn in Pasian hehpihna tawh pawlpi mite sung pan zong a ngah. Mailamah Zolia ken kuamah tha pia nawn lo. Pasal lamte bel thu khat ci ni. Zoliate sia hi ka cihna hi lo mate, negative lamin a kuaman hong sansak kei uh hen la. Zolia hi khawng zetna Kha Siangtho tawh kidim ding haksa mahmah. Bang hang? Gentehna i lawm le gual mai ngau khat peuh in, na mel hoih mahmah kei a ci zonga, judge ten Zomi khempeuh in Zolia hi le Zomi khempeuh hi tai cianga ei kitelna munmunah a mel hoih pena hong tel uh in mel sia kici thei lo. Mel hoih pen. Anga tua mel hoih penna pen Pasian minthanna ding le Kha Siangtho tawh kidimna zat ding pen haksa mahmah e. Bang hang haksa? A Zolia a sia hi peuhmah lo. A tua Zolia kitel kei leng i mel a sia a hoih hi peuhmah lo, a pongman. Anga a tua tungtawna Kha Siangtho i hong kidimsak ahi kei leh leitung lamah tai ding baih mahmah thei hi. La siam zong tua bangmah, music siam zong tua bangmah. Tun tak ciang music siamte, la siamte hampha, bang hang biakinn sungah vek khempeuh zang thei. Nidangin ah music siam khawng, music siam khempeuh a sam uh sau e maw? Kei bang ka lawmte ka theih ngiat khat hi ven. Guitar music sin khawm in ah ko kal khat sung pen D key bek hong saisak e, cia sai. Cingdik, cingdik hong saisak e. A timing khel peuhmah lo, kal khat sung a dang hi peuhmah lo, dan hong saisaisak. Ka lawm pan a sam hong hawi man e. Lawm D key hi pan hi ven tua. A C G cihte pai nai lo, nang na sam hawi baih si cia cin vision e. Bang hang a sam hawi, D key tum thei pan a sam hawi. Tua lai-a, tua khang lai-a guitar siam khempeuh pen a sam uh sau ahih cianga Bon Jovi phuaihte, ci i theih sunsun mate, Aerosmith phuaihte, i theih khempeuh a sam uh sau sak ahih cianga. Music le samsau kilawm, music le zu kilawm, music le numei tawh kikholhkhop dong kilawm laizang kineh mahmah ahih cianga nidangate music siamte pen mi thadah teng hi, mi gilo teng hi zong kici mai hi. Nidang 1980 ma lai-ate. A tu hunate hampha hi, pulpit ah sang thei. Ka gen nopna bang, Kha Siangtho tawh i kidim theihna dingin ah zetna hong pai hi. Zetna lam hong puksak thei khempeuh pen i kidop hun hi. Bang hang? Tu hun pen khang nunung hi in ah sia mahmah hi. Efesa Lai Siangtho lian 4 a neu 30na. Kha Siangtho na dahsak kei un ci hi. I sunga om Kha Siangtho pen dah thei ahi ve. Nuak thei, khasia thei, heh thei. Ai le a positive lam gen ni ci leng, i sungah Kha Siangtho pen lungdam thei, nuamsa thei, i sungah in ah suakta thei. Tua ahih manin ah ni tawp ni ciangin no hong honkhia ding, no hong ciamteh Kha Siangtho pen na dahsak kei un. Kha Siangtho dahsak lo ding hi hang. Bang hang? Kha Siangtho tawh kidim ding Topa in hong deih ahih ciangin. Nidang ka gensa mah bangin Elizabeth Kha Siangtho tawh kidim ciangin Mary pen ka Topa nu ci thei hi. I sungah Kha Siangtho in Jesu pen Abba Father hong cisak ding hi, Roma lian 8:15. Topa in a teelsa mi siangthote hong kaikhawm kik ding a, i pumpi, i lungsim le i khate siangthosak ding hi hang. Thessalonika masa a lian 5 a neu 23. Johan masa a lian 1 a neu 8, 9. Hih pen tawm khat hong gen lai ning in ah, i thuppih mite tungah thu khen lo ding hi hang. I khangnopite zongin, i upate maw, i mi khatpeuh mawhna lian mahmah a bawl i muh zong om ding hi, i theih zong om ding hi. Mawhna a bawlna tawh i neu et leh ei in kikhial hi. Bang hang hiam cih leh tua mipa, tua minu pen a lungsim khempeuh tawh amah kisik kikin Pasian maipha na zong kik thei a, ei theih ma-in a mawhna khempeuh Pasian na maisak thei ahih manin i thuppih mite tungah thu khen dingin Topa nang le kei hong deih lo a, a zong itna tak tawh tha kipia siamin thu kingetsak ding Topa nang le kei hong deih zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. A tawpna Kha Nin le Kha Siangtho, kha man le kha man lo cih gen ding hi hang. Minute 5 sungin a zawh sawm ni aw. Johan masa lian 4 a neu 1 pan 6. Timote masa lian 3 a neu 16. I sim tak ciangin ah kha man le kha man lo hih bangin ah na theisiam ding uh hi ci. Kha man lote in a Lai Siangtho hong sim ning, tua mun san. Johan masa a lian 4 a neu 1 pan 6 sau sim in cin. Ka minute 5 a cin kei leh a ciang pua minute 2 khawng la to lai ni maw. Ka itte aw, kha khempeuh um kei un, khate in Pasian tawh kipawl hiam, kipawl lo hiam, dongtelin en un. Bang hang hiam na cih uh leh zuau thu a gen kamsang tampi leitungah a paikhia zo hi. Pasian Kha Siangtho na theihna dingun Jesu Khrist mipum bangin hong pai zo hi ci-in a mang kha khempeuh in Pasian tawh kipawl ahi hi. Jesu Khrist pen mipum banga hong pai. A kammal hih dan hong zang leng, a kimu thei lo Pasian pen taksa in hong pai. Hih pen thusim ahi, mystery ahi ci-in ah Timote masa lian 3 a neu 16na gen hi. Tua ahih manin ah Pasian pen Mary sung, gil sung kawmin hong pai masiah mihing taksa khatvei beek nei ngei loin, mihing sisan khatvei beek nei ngei lo a, a kimu thei lo Pasian hong paina pen, tua pen kha ninte in ah Jesu pen Pasian mihing banga hong pai, a min Jesu hi lo hi, Pasian Tapa hi, Khazih hi lo hi, a tuamtuam ci ding uh hi, a cihna hi. A neu 3na, tua banga Jesu a mang lo kha khempeuh in Pasian tawh kipawl lo hi. Hih kha in a hong tung ding ci-a na zaksa uh Antichrist kha ahi hi. Tua kha in leitungah tu nangawn om zo hi. Ka taneute aw, note in Pasian tawh kipawlin tua khate na zo zo uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh note lamah a om mi in leitung mite lamah a om mi sangin a lianzaw hi. Amah in leitung tawh kipawl, amaute in leitung tawh kipawl uh ahih manin leitung tawh kipawl mite bangin thu a gen uh a, leitung mite in amaute thugen a ngai uh hi. Eite hi leh Pasian tawh i kipawl hi. Pasian a thei mite in hih eite thu a thei uh hi. Pasian tawh kipawl lo mi in eite thu a ngai thei kei uh hi. Tua bangin thuman thutak kha le zuau kha eite in i thei hi. Sawltak Paul in zong Galati lian 1 neu 8, 9na ah, ko gen tawh a kibang lo lungdamna thu gen vantung pan hong pai phial a mah le zong, ahih kei leh kote lak panin ah khatpeuh in ah a kibang loin hong gen a leh hell khuk sung tung ta hen ci-in ah, tua mah tawh kibang lian kammal Johan in zong zang a, eite thugen a sang nuam lo khempeuh mah. Nung in ah Mangmuhna a lian 2, a lian 3 pawlpi sagihte tunga Jesu thugente, laikhakte zong i gen khin zo a, sawltakte lakah a sihak penpen it Johan hunah pawlpi sagihte thu I za khin zo hi. Amau thugen, amau khang hun nangawn zong a um nawn lo, a zui nuam nawn lo honkhat om a. Tua ahih manin ah Jesu pen kua hiam cih, Kha Siangtho nasep, kha man nasep pen Jesu pen kua hiam cih ahi hi. Doctrine man lo a gen Nicholas thu gen um uh a, a nung a zui mi khempeuh Khazih gal ahi uh hi. Mangmuhna a lian 2 a neu 6, Mangmuhna a lian 2 a neu 15. Lai Siangtho in a gelh man nawn loh, council thukhensatna, pawlpi khatpeuh thukhensatna, Lai Siangtho tawh a kituak lo khempeuh kha nin nasepna hi a, Khazih langpang khate ahi uh hi. Ahi zongin note pen Pasian mite na hi uh hi. Pasian a thei mi peuhmah in kote thugen hong ngai uh a, Pasian pawl ahi lo mi peuhmah in kote thugen hong ngai lo uh hi. Tua ahih manin hih bangin thuman kha le zuau kha a kilamdanna i thei hi. Zawng masa lian 4 a neu 6. Ute naute aw, Kha Siangtho in ah na sungah na hong sep a leh Jesu kua hiam cih hong telsak ding a, hong theisak ding a, hong umsak ding a, hong lamensak ding hi. Kha Siangtho in ah na sungah na hong sep tak ciangin ah a lang ciang bek sem lo ding hi. Mimawh na hih lam hong theisak ding a, thuman thutak hong hilh ding a, mawhna thukhenpa Jesu hih lam hong theisak ding a, tuiphumna kisam kei hong ci ngei lo ding hi. Tui le Kha Siangtho tawh suah kik kisam kei cih Kha Siangtho hilh ngei lo ding hi. Jesu thugen tawh a kibang lo, Jesu thugen tawh a kilehngat hong hilh khempeuh, hong hilh khempeuh kha nin ahi hi. Tuni-in ah kha ninte nasepna i zawh dingin Topa nang le kei hong deih lo a, kha nin nasepna tungah gualzo dingin Topa nang le kei hong deih hi. Mi khempeuh Jesu i sapsa, Jesu i nungzui, Jesu a um khempeuh hong deih ahih manin ah tuni takin ah ute naute aw, Kha Siangtho na a sep tak ciangin ah, aw, Jesu pen thuman thutak ahih lam, Jesu pen kua hiam cih hong hilh ding a cih mah bangin ah i lungsim sungah i nuntakna mahmah i hunte la-in thu ngen ding hang a, Topa Jesu, nangmah kong kitangsam hi, na Kha Siangtho ka kitangsam hi ci-in ah thu ngen in ah, gupkhiatna a ngah khinsa mi na hi a leh na sunga na Kha Siangtho pen dahsak ngei kei in. Kha Siangtho tawh kidim ding na hih lam Topa in hong deih a, tua Kha Siangtho tawh na kidim theihna dingin a zawi khempeuh na zuih, i zuih, i hanciam ding Topa in deih hi. I genna khempeuh Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Mimawh pente, mikhial pente ka hih laitakun, tualthat ka hih laitakun, a sia penpen le mawhna khempeuh lak panin a lian penpen ka neih laitakun, na itna sisan tawh nong tankhia a, si bangah san ka mawhnate uh hong sawpsiang. Nangma thukhun ka zuih theihna ding, na Kha Siangtho mimawh ka hih lam hong kilangsak bek tham loin, a mawh penpente sungah a siangtho penpen Topa nangman in dingin Topa ka pumpi uh nong zat nop lamdang ka sa. Tuni taka ka gen thu khempeuh a za a ngai mimal khat ciat lungsim sungah na Kha Siangtho nasep kizom paisuaksak in ci-in na hehpihna ngenin Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Thungai mimal khat ciat Jesu i Pasian thupha hong pia kik ta hen. Zing nitak tak ciangin ah Joseph le Mary te innkuan, Jesu le a sanggamte innkuan sungah revival khanlawhna a tunna thu genkhawm ding hang a, nitak Nashville Standard Time 7 pan kipanin ah thu ngaikhawm kik ding. Jesu Khazih min tawh zawn pha phang nakpi takin lungdam. Ei lam Topa om in kuamah eng het lo. Ei lam Topa om in kuamah eng het lo. Ka pi ka lam Topa om in kuamah eng het lo. Ei lam Topa om in kuamah eng het lo. Ei lam Topa om in kuamah eng het lo. Ei lam Topa om